Mae e wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso i Llansawel yn y dre newydd a chroeso i Rownd Derfynol am Ddyrchafiad rhwng Wrecsam a Llansawel i weld pwy fydd yn cyrraedd uchelfannau'r brif adran y tymor nesaf. Y cyfan yn fyw ar blatfformau digidol sgorio a S4C a'r gic gynta ymhen rhyw chwarter awr. Ie, croeso mawr ato ni, mae'n braf iawn cael eich cwmni ac mae'n braf iawn cael cwmni Natasha Harding. Tash, croeso nôl. Diolch yn fawr, oedd ebs i gweud i ni wneud job dda, so di nôl yn ffodus. So. Mae'n braf iawn cael ti gyda ni, Tash, ac yn syml iawn, 2 glwb yn ware heddi, ond dim ond 1 lle sydd ar gael yn y brif adran, mae heddi'n enfawr. Ie, mae'n anffodus, really. Dwi'n meddwl y 2 tîm yma'n heiddi mynd lan i'r adran, y Genero Adran, a iddo fi, pwy sy'n ennill heddiw bydd yn heiddi'r e. So, i fi, bydde fe'n cyffroes i gwylio, a gobeithio bydd y tîm sydd yn mynd draw yn mwynhau. Ie, i roi bach o gyd-destun, Wrecsam yw pencampwyr cyngrair y gogledd, Llansawel pencampwyr cyngrair y de. Gawn ni gybolog ar dymor Wrecsam yn gynta, Tash. Maen nhw wedi ennill pob gêm, maen nhw wedi cael y tymor perffaith. Ie, o'n nhw ddim wedi colli'n gêm, oedd yna yn y cwpan yn erbyn Cicona, ond dim ar penalties oedd e. So, iddyn nhw, maen nhw'n heiddi i ddod yma heddiw. Rosie Hughes i sgori gymaint o golau hefyd, so o fi gyda'r profiad yn gwylio'r merched tro diwetha a maen nhw'n tîm ffantastig, dwi'n meddwl. A Llansawel, o'n nhw bron a cael y tymor berffaith, nath nhw golli 1 gêm yn erbyn casged nôl y mis Rhagfyr. Ond Tash, ti'n credu mae fe'n deg i weid o ran y chwaraewyr a'r profiad sydd gan Llansawel, ar bapur, taw nhw sydd gyda'r tîm cryfa heddi? Ie, maen nhw gyda Mercy di sgori mwyafrif o'r golau a di bod yn involved mwyafrif o gols hefyd, ond maen nhw gyda rhywun sydd dwi'n nabod personol, Laura May Walkley, mae gyda profiad rhwngwladol a di chwarae yn y WSL hefyd. So, bydd profiad yma yn bwysig i'r gêm a i'r tîm hi heddiw. Ie, mae'n ddiwrnod enfawr i'r chwaraewyr, ond mae'n ddiwrnod enfawr i'r rheolwyr hefyd. Beth am un y glywed gan reolwr Wrecsam yn gynta, Steve Dale, mae fe wedi bod yn siarad gyda Nicky John. Well, Steve, it's another big occasion for these girls today and a huge opportunity. Absolutely, and this is what you want to be a part of, you know, the big opportunities, the big games, you know. That's what stands in our way at the moment, and it's about maintaining that ambition of, obviously, hopefully at the end of the game we're celebrating and, you know, we're in the position we want to be in for next season. There is such a huge buzz around everything Wrexham at the moment. Can I ask you what it's like for you all to be part of that? It's more than what we ever dreamed of, really, because, you know, the way that the owners have been around the club, they've brought everything together and everyone feels a part of the club now, and we're all moving in the same direction. You know, the men want us to be successful as well as we want them to be successful, so it's one big family at the moment, and we're embracing being a part of that. Can I ask you as well, this afternoon we've got 2 sides who've never come up against each other before, but they've both had such successful seasons. What would promotion mean? It's massive. I think, you know, every team's ambition at the start of the season should be to, you know, be as successful as you can, and, you know, you've got to give Britain Ferry a lot of credit for the way that they've won their league. You know, they've been quite convincing looking at their league table towards the end, and I think for both teams it's the ultimate goal, really, you know, and showcasing what they can do at the level above, and it's down to this game, unfortunately, but that's what football's about. A chance for Wrexham, though, to make it to the top flight. That would be so special today. It would, you know, it's a plan that we've had all along, really, since we reformed. We wanted to get into a position where
we were obviously competing at the top level. You know, we found out last year that we weren't quite ready, but you know, this year we've done very well in the league, and we've, you know, come across some top flight teams in the cup, and we've done well against them. So it's another opportunity for us to show what we're about. Enjoy this afternoon. Pub luck. Deal. Thank you. Yeah, mae'n ddiwrnod enfawr I glwb Wrecsam. Rob and Ryan, if you are watching, wherever in the world you are, then it's great to have your company here on Sgorio. Yn tall, o ran seren tîm Wrecsam, wel, Rosie Hughes yw hwnna. Mae di sgorio 41 gol ym mhob gystadleuaeth tymor yma, gan gynnwys yr un fuddigol yn erbyn Cei Cona ar y cae ras. Mae'n dipyn o dalent, nag yw i? Ie, pan oedd hi wedi gwylio, oedd hi wedi sefyll allan rhwng pawb. Oedd hi'n trio wneud 3 gormod during y gêm, ond iddi fi, oedd hi wedi heiddi'r gol yma. I cael yr amser i mynd trwy a wedyn mynd heibio'r gol geidwad. Ie, oedd e'n ffantastig, a clywed y dorfa oedd e'n ffantastig. Ie, fi'n dod i fel nath Rosie ddechrau dathlu cyn i'r gol I dynod bwrw cefen y rwyd. Ond y ffordd mae'n gallu torri ffwrdd o'r amddiffyn. Bydd Llansawel, bydd nhw moyn cadw hi'n dawel prynhawn yma? Ie, dwi'n gwybod, os yw fi yn Laura May Walkley, bydd hi'n gweud i'r amddiffynwyr hi, wneud yn siŵr mae hi ddim yn cael y bel yn gyntaf. So, pan o'n nhw wedi chwarae yn erbyn Cei Cona, oedd hi just llawn wagle, a just person fel hi, mae'n gallu gwneud popeth iddi ti. Ie, a gêm fel heddi, ti moyn I dy chwaraewyr gorau di, ti moyn I nhw berfformio nag ti? Ie, dwi'n meddwl bydd hi yn edrych ymlaen i'r gêm yma. Maen nhw ddim wedi chwarae yn erbyn ei gilydd o blaen, so bydde fe'n profiad wahanol iddi hi, ond dwi'n meddwl bydd hi yn gweud i'r merched rôl bel I fi a na I wneud rhywbeth. Ie, yn bendant. Wel, ni wedi clywed gan reolwr Wrecsam, Steve Dale, beth am I ni glywed gan reolwr Llansawel, Rhys James, sydd wedi bod yn siarad gyda Nicky. Well, Rhys, first of all, a huge occasion today and a huge opportunity for these girls. Yeah, absolutely amazing. A really good season for us, and this will only top it off today now if we get the result we want, and obviously another cup final for us next week as well. So a really fantastic season. It's one that we've deserved, I think. Well, it is a phenomenal league record that you have. You haven't dropped a point to date, which is so impressive. Significant 2 weeks now, as you've just said. As a club, how important is it that you take today's opportunity against Wrecsam? Yeah, really important. You know, we've been in the Premier League before, so we understand the occasion. Not obviously being in the playoff, but we've been in the Premier League against big opposition. So just for us today, it's about concentrating on ourselves. We've done it all season. We performed against big teams and got the right result. So we've just got to do that again today. And 2 sides this afternoon that have never come up against each other before, but you have both had very similar, very successful seasons. Yeah, they've been brilliant. You've got to give massive credit to them. The amount of goals they scored and the amount that they've not obviously conceded, they've done really well this season, and we can't take them lightly. They're a good side. I went to watch them, and I've seen them a couple of times now, so can't take them lightly, and I'm sure that our girls know that as well. Well, you mentioned the girls. For you as a side, what would promotion mean? Oh, it'd mean the world. Some of the girls have been here for so long. They were actually here when the team started, so they've been here for that long, and it would mean the absolute world. And they've worked so hard all year. They've worked so hard the last previous years. It would mean the absolute world. Well, listen, enjoy this afternoon. Pub luck. Thank you very much. Cheers all. Rhys James yn barod amdani. Felly, Tash, ni wedi sôn am Rosie Hughes. O ran Llansawel, wel, Megan Curl, hi yw'r un sydd wedi sefyll mas I nhw tymor yma. Prif sgoriwr, nid yn unig y gyngrair, ond hefyd hi sy'n ail ar y restr o ran pwy sydd wedi creu y nifer o goliau hefyd yn y gyngrair. Ni wedi sôn bod angen perfformiadau mawr heddi. Ni moyn perfformiad mawr wrth o hon. Ie, fi wedi cael gair dy Laura May, a hi wedi gweud iddi fi yn barod. Mae hi gyda talent. Mae nhw jyst yn gweud ffeindio wagle neu cael y pêl iddi ti a jyst wneud beth i'n neud. So mae Laura May Walkley yn gweud popeth amdano hi a popeth am dda hefyd. So. Mae dynameg y gêm yn mynd I fod yn ddiddorol iawn, achos yr holl sylw mae Wrecsam yn cael oddi ar y ca. O bosib o ran y niwtral, nhw fydd y ffefrynnau, ond Llansawel, maen nhw'n ware'n cwpl ffeinal Merched Cymru penwythnos nesaf hefyd. Maen nhw'n barod I meddi Aberystwyth sy'n ware yn y brif Adran. Ni ffili di ystyru nhw heddi? Na, dwi'n meddwl mae gen nhw tîm ifanc, ond tîm sydd gyda profiad, a gyda tîm ifanc, does na ddim, maen nhw ddim yn sged o be os yw'n gwneud mistakes neu camgymeriadau. A dwi'n meddwl mae hwnna'n gallu gweithio yn dy positif ti hefyd. So, a ni gyd yn gwybod pa diddordeb sydd gyda pawb yn y gêm yma gyda Wrecsam, ond gobeithio bydden nhw'n gyda ei own identity heddiw a gallu wneud peth. A ni yn gallu teimlo, mae yna rhyw awyrgylch yma heddi, Tash. Mae fe'n braf hefyd gweld gymaint o cefnogwyr yma yn y dre newydd.
Ie, gobeithio bydd Robert Ryan yn gallu dod mewn hefyd. So, ond ie, mae jyst yn ffantastig i gêm menywod yng Nghymru. So, gobeithio bydd y tîm sydd wedi heiddio yn ennill ar diwedd y dydd. Ti jyst moyn bod yn y documentary. Gobeithio, bydd i cameras. Tash, diolch yn fawr am dy gwmni di am nawr. Na i adael i ti fynd lan i'r pwynt sylwebu, and your usual reminder that there is English language commentary available here. We've got former Wales midfielder Katie Sherwood with Mike Davies ac eich tîm sylwebu yn y Gymraeg. Wel, mae'r gang bach eitha da gyda ni. Gwenan Harris a Natasha Harding sydd gyda Dylan Ebenezer. Diolch yn fawr iawn, Sioned. A dyma nhw yn camu'r cae, ond pwy fydd yn camu i'r brif adran ar ddiwedd y pnawn. Wrecsam neu Llansawel. Mae mor syml â hynny. Pencampwyr y de. Yn erbyn pencampwyr y gogledd, y cyfan yn digwydd yn y canolbarth. Mae'n dipyn o achlysur. A fel wedi Sioned, Gwenan Harris yn cadw cwmni i fi. Pnawn da, Gwenan. Braf cael dy gwmni. A mae achlysur sydd yn ei fan hyn. O, anhygoel. A jyst methu credu gweld y dorf hefyd. Mor hyfryd i weld gymaint yn dod i gefnogi tîmoedd yn amlwg Wrecsam gyda bach fwy, ond jyst fel wedi achlysur arbennig a gobeithio gawn ni gweld safon gêm yr un fach. Wrth ni weld y chwaraewyr yn camu'r cae hefyd yn cael ei tywys gan chwaraewyr ifanc, merched ifanc yn cyrraedd y cae fan hyn ar y Barclaetham. Gymaint y sôn wedi bod am Wrecsam, a fel ni'n gweud, Llansawel, gymaint y draddodiad yn perthyn iddyn nhw. Cofr i sefydlu ers degawd erbyn hyn. Wedi bod yn y brif adran. Wedi disgyn yn sgil yr ail strwythuro. Ddigwyddodd 2 flynedd yn ôl erbyn hyn. Wrth ni weld y tîmau yn cyfarch ei gilydd. Newn ni gadw golwg ar y tîmau hefyd. A fel sydd wedi clywed cyn y gêm, gymaint y debygrwydd rhwng y ddau dîm o ran i record nhw tymor yma, a'r ddau dîm fwy na lai ar ei cryfa hefyd. Ni wedi edrych ar cwpl o chwaraewyr o'r ddau dîm hefyd, Gwenan. Tash, di ymuno, do'n i'n pwynt sylwebu hefyd. Croeso ato ni, Tash. Wedi cyrraedd i fyny i'r uchelfannau fan hyn. Ond jyst y chwaraewyr sydd wedi dal yn sylw ni. Ni'n amlwg ymwneud sôn, Gwenan, am yr ymysodwyr yn y ddau dîm. Rosie Hughes o ran Wrecsam, Amber Lightfoot hefyd yn cael sylw. Ie, goliad y ri rhwng y ddwy yma. Yn enwedig, gyda Lightfoot, fi credu falle hi ddim yn cael y sylw mae'n heiddi oherwydd Hughes. Ond 16 gol tymor yma, ond mae hefyd yn gallu creu. Na beth sy'n dda amdano hi, mae ddim wastad yn hunanol o flaen y gol, mae'n edrych i dod o pobl arall mewn i'r chwarae hefyd. So, edrych ymlaen gweld y ddwy yma, Lightfoot a Hughes wedyn yn mynd lan yn erbyn am ddiffyn Llansawel, achos mae digon o gyflymder gyda nhw, ond fel wedyn si, maen nhw'n gallu dal lan y pêl fyd. Rosie Hughes fan yna yng nghanol y cae. Dim Rosed yw Rosie, allai sicrhau chi. I'r gol fel arfer i mewn i'r gol yn ôl hyn gan Wrecsam. Ond i ran Llansawel i hunain, tymor gwych 11 pwynt yn glir ar y brig. Na ni edrych ar Megan Curl, y prif sgoriwr iddyn nhw, ond beth am Laura May Walkley hefyd, Gwenan, rhywun ti'n gyfarwydd dda? Ie, wel, Tash, fawr i fwy na fi, ond o ran profiad, wel, gallwch chi ddim gofyn am rhywun sydd yn mynd i helpu adeiladu strwythyr i'r tîm a helpu'r chwaraewyr ifanc i tyfu mewn i gêm sydd mor bwysig. Mae gyda hi'r profiad o lefel ryngwladol, mae'n gallu sgorio goliau, mae'n gallu creu goliau, ond mae hefyd ochr amddiffynol i'w gêm hi. Ie, gyfarwydd dda. Ar cyfaill fel petai, Tash, ti di dod ar draws Laura May ar draws y blynyddoedd? Ti'n bod weithio, ie. Ond, ie, jyst yn gweud be mae Gwen yn gweud, mae gyda hi profiad rhyngwladol a person fel na yn chwarae yn y Genero Leagues. Mae'n ffantastig i'r tîm yma. Mae nhw'n tîm ifanc hefyd. So, i cael rhywun sydd gyda'r profiad na, mae'n bwysig i'r tîm yma. Fel mae Gwen yn dweud, os ti'n gallu adeiladu ar rhywbeth fel yna, bydde ti'n gallu mynd mewn i'r ffordd arbennig. So, yeah. Charlotte Carpenter, sy'n ofal y cyfan yn y canol. O'n i'n nabod hi fyd. O'n i am brifysgol gyda hi. O'n i ddim yn disgwyl i fod yn dyfarnu. Os fi'n onest, o'n chwarae teg, mae'n hi'n profiadol nawr. Hi oedd yr un gyntaf i cael y licence trwydded FIFA, a mae wedi tyfu ymlaen o fanna. Oedd y mateb chi'ch dweud? Gret fyna. Llawn sorion ni, Gerald! Dreni bod dim camera arno ni fyna i weld y mateb. Gwenan a Tash. Mae'n wych gael bod fan hyn yn pwynt sylwebu. Wrth ochr, dwy sydd wedi'i gwneud gymaint i Bêl-droed merched yng Nghymru, a nawr ni'n gweld
A chlesur mawr arall mewn tymor mawr arall. Dros 9,000 ar y cae ras yn gwylio gêm ola'r tymor o ran Wrecsam a Cheicona. Ond mewn ffordd, mae hon yn... Wel, dim mewn ffordd, mae hon yn achlysur tipyn mwy, achos dyma'r gêm sy'n sicrhau Ddyrchafiad. Ddyrchafiad yw dymuniad y ddau dîm dychwelyd i'r brif adran. Cofiwch o ran Llansawel, maen nhw wedi bod na o'r blaen. Dyn ni weld, bach o bwysau ar Morgan yn y gol i Wrecsam. Mae Llansawel yn gwthio fyny yn syth. Mae'n siŵr bod chi yn ymwybodol o'r lliwiau yn y Wrecsam sydd yn y coch i gyd. Llansawel wedi gorfod newid i lliwiau, maen nhw'n goch fel arfer. Ond fel sylwebydd, allwn ni weld nhw yn llachar yn y crysau melyn. Rhys James oedd y gŵr yna. Rheolwr Llansawel, mae wedi dechrau'n fywiog Llansawel. Morgan yn cael gafel ar y bel. Ddim yn y sylw wedi bod ar Wrecsam. A sy'n dieddol o ddigwydd wrth gwrs o ran popeth sy'n digwydd o gwmpas y clwb. Bydd Llansawel falle'n hoffi hynny bod gymaint o sylw ar Wrecsam, Gwenan? O, yn sicr. Mae fe'n cymryd yr holl pwysau oddi arnyn nhw. Bys ni'n gweud, personol fi'n meddwl taw nhw just yw ffefrynnau. Fi'n gwybod dim lot rhwng y ddau tîm yn y gyngreirio, ond o ran just y bach fwy o profiad gyda nhw ar y lefel uwch arfer bod yn y gyngrau'r Premier League. Wel, Rosie Hughes yn syth yn ceisio creu. Llansawel yn clyrio. Hefyd, Tash, maen nhw wedi bod o'r blaen. Gollon o'i lle yn y gyngred pan oedd pethau newydd rhan y strwythuro, felly mae'n brofiad gyda nhw o gyngred uwch. A dyna, maen nhw'n eisiau ro pwynt dros, dwi'n meddwl hefyd, ond dwi'n gallu cytuno gyda Gwen, a nhw yw'r ffefrannau, dwi'n meddwl, mynd mewn i'r gêm yma. Y ddau ohoni ni wedi gweld yr gêm yn erbyn Ceicona. Dwi'n meddwl Ceicona di heiddi'r 3 pwynt ar diwedd y dydd, ar diwedd y gêm na, ond mae Wrecsam yma, ond ni gyd yn gwybod sut fath o clawt mae nhw'n dod i'r gêm yma, dyn ni. Diddorol gael cwpl o chreuwr o'i dychwelyd i Wrecsam, ond ni'n deitha chi am Llansawel. Degawd ers iddyn nhw gael ei sefydlu. Mae wedi bod yn y brif adran y dacl na. Ychydig yn hwyr i ddweud y lleia. Jyst yn rhoi rybydd mewn fi credu. Wastad angen un i wneud yna eich tîm. Llansawel yn mentro i hanner Wrecsam yr cae. Walkley yn ei chanol i yn syth. Fawr a hi y flan y dyfar Ymraeg, ond dim trosedd, nath i rhywsut reoli'r bel na. A bant nhw, nath i'n stopio weld y sodd na. Benderfyniad, Llansawel eto yn pwyso. Cic gornel gyntaf gêm. Mae'n jyst yn pigo lan y beli fyna, yr ail peli yng nghanol cae. Mae'n deall yn iawn ble mae'r bel yn mynd i mynd, mae'n darllen y gêm yn dda. Laura May Walkley, a wedyn yn amlwg digon o pwysig gallu ffeindio'r pas. Hoffwn ni wedi gweld hi wedyn yn parhau gyda'r rediad yna mewn i'r cwrt gosbi. A mae'n wedi ennill cic gornel gyntaf'r gêm. Dechrau digon bywiog. Fan hyn. Y cyfan yn y fantol wrth gwrs. Lucy Powell. Bydd yn cymryd y gic. Un o'r hen benne o ran profiad. Yn hym Llansawel, mae'n un dda. Heibio pawb yn y gyfle fan yna yn Wrecsam. Bydd yn clyrio, dyn nhw ddim yn argyhoeddi tra'n gwneud hynny. Eto, May Walkley yn colli'r meddiant. Wrecsam yn ei tro. Pan o'n i wedi gweld y gêm yn erbyn Ceicona, oedd Ceicona yn really arbennig o dda dros cic cornel a free kick. So, mae'n dangos bod Wrecsam wedi bod yn gweithio yn dan nhw, ond i fi oedd yn lle wan iddyn nhw yn y gêm na, so gobeithio maen nhw wedi paratoi am ddiffyn nhw yn arbennig o dda. O bant nhw eto, Llansawel, Jenkins. Cymorth yn cyrraedd yn ar y bach yn y canol, angen y dacl achos oedd Curl yn cyrraedd. A mae Curl yn berig bywyd. Deimlad bach bod Llansawel yn mwynhau'r meddiant. Fan hyn, Roberts wedi parhau da'i rediad, mae yna'n opsiwn, Bas ddim yn cyrraedd. A Wrecsam fydd yn clyrio. Nôl nhw eto. Llansawel yn creu, ond Lyfet ar draws. Dyn nhw'n gallu clyrio ar un o bryd. Wrecsam, Llansawel yn pwyso o ran hynny. Chi'n hoff o'r syniad yma? Den erbyn gogledd, un gêm i weld pwy sy'n cael dyrchafiad. Wel, ti'n gwybod be mae ddau ohonyn ni mynd i cefnogi as rhyw fanna,
So, mae jyst yn dyna beth ni eisiau, efe. Dwi'n colli ni fans na. Ie, sorry. Na, mae'n anheg iawn yn amlwg. Mae'r ddau tîm wedi bod yn gampus tymor yma. A dwi ddim yn dig bod ond un yn mynd trwyddo, ond gan gweud ni, mae angen bod yn realistig o ran y gyngrair. Mae fe dal yn newydd iawn, mae angen waith o ran strwythyr, a sa'n credu bysau cael 10 tîm yn y brif gyngrair yn helpu falle jyst y safon ar hyn o bryd. Mae'n datblygu trwy'r amser, ond ar hyn o bryd yn credu y peth gywir yw ond un erbyn yr anheg. Yr Wrecsam dan bwysau fan hyn, Llansawel eto. Y bas bron, cyrraedd Fleur Jenkins. A'r rhediad o ganol y cae. Llansawel yn edrych yn fywiog, Tash. Ie, bydde fi'n gwybod bod y tîm yma yn mynd i cymer y gêm i Wrecsam. Na i cael chat gyda Laura May Walkley cyn yr gêm, a dyna be oedd hi tipyn bach yn hyderus. Oedd yn sioc ydw e gwen. Ond, nhw jyst yn gweud bydden nhw'n mynd i cymer y gêm iddyn nhw. Pritchard ar bas ar draws, allan draff Young, oedd angen gwneud hynny. Ond mae hynny, os ydyn nhw, mae'n mynd i roi tipyn o gêm yn un, redig gyda y chwaraewyr sydd ar Wrecsam yn yr ymosod, allan ni gael bach o ding-dong fan hyn prawn ma. Ie, ni gyd yn gwybod am Rosie Hughes. Dyna be oedd hi trio wneud yn erbyn Ci Conna, i trio rhedeg yn y wagle tu ôl am ddiffynwyr, ond bydd Llansawel yn gwybod bydd hi eisiau wneud hynna, a gobeithio bydd yr amddiffynwyr yn gallu darllen be mae hi eisiau wneud cyn i'r bel na mynd na. Ond, dwi'n meddwl bod Wrecsam yn jyst yn tipyn bach yn nerfus, a gobeithio bydden nhw'n gallu setlo lawr nawr a pasio'r bel. Os gan o'r bil, Curl unwaith eto. Yn torri drwodd. Ni wedi gael ambell i fflach yn barod. Gan Megan Curl. Yn siŵr welwn ni mwy. Prif sgoriwr y clwb, prif sgoriwr y gyngrair yn y de. 20 gol. Mae'n creu hefyd. Tipyn o gyfuniad ar unrhyw lefel. May Walkley eto mor amlwg yng nghanol y cae. Bas bach yn uchelgeisiol yn edrych am Deacon. Ond ni'n sôn cyn y gêm am Laura May Walkley. Mae'n mwynhau mas na Gwenan. Jyst y profiad o gwybod ble i fod ar y degau gywir. Mae'n cwbl o weithio mae falle wedi colli meddion o'r bel, ond mae ddim wedi edrych yn cyfforddus yn ceisio ennill y bel yn y nos, so mae angen i Wrecsam chwarae ar hwnna i fi. Jyst paidroi amser i hi ar y bel, a wedyn ti'n gorfodi i gweithio mor galed mae'n gallu i flino'n gyflym. Llansawel yno gynta, eto. Mae'n disgyn i Wrecsam, Gibbard ar bas ymlaen. Mari Gibbard yn ôl, wedi cyfnod allan gyda ganaf. Mae capten Wrecsam ar y fainc prawn ma, sy'n diddorol i weld, gyda Gibbard yn ôl yn y tîm. Ond ar y fainc prawn ma, mae Kim Dutton, y capten. Ydyn nhw'n creu lawr yn y cornel fan hyn, Pritchard yn cystadlu. Dutton ar y fainc, fel o'n i'n sôn. Un o'r criwna yn lleol yn cefnogi Wrecsam a'r chwarae i tîm y merched hefyd. Mae gymaint o gyffro o gwmpas y clwb yn gyffredinol. Mae yna reality o gwmpas pêl-drod hefyd. Curl, wel hyfryd. Sgiliau gwych. Yn rheoli, yn creu tipolwg fach arall i chi o Megan Curl. Mae un yn cymryd y tafliad as May Walkley. Llawer yn y canol, opsiynau'n bryn. Mae'n mynd i hun, mae'n disgyn. Hyd yn oed amddiffynwyr Wrecsam yn troi tuag at y dyfarnwr, Phoebe Davies. Ddim yn siŵr. Ti'n redeg y risg fan'na, dweud. Os ti'n mynd i mynd mewn a ti'n mynd i mynd i'r llawr ar adeg yna, mae'n rhaid ti bod yn berffaith o ran amseru a gath i ddim byd o'r bel fan'na, mae'n lwcus iawn. Wel, chi'n edrych i weld ymateb y chwaraewyr yn aml. Do, sorry. Dim ongl yna, ti'n gallu gweld, ond bydd ei tîm dal yn gweud, sefyll fan ni, paid yn mynd lawr fan'na, does dim angen mynd lawr fan'na. Dwy amddiffynwyr o blaen hi, so paid yn mynd lawr. Credu o gwyneb Phoebe Davies yn adrodd cyfrolau wrth iddi droi tuag at y dyfarnwr i weld be fydde'r penderfyniad. Jenkins yn neud yn dda yng nghanol y cae eto. Chwaraewr arall sydd wedi bod yn amlwg i Llansawel yn y munudau agoriadol yma. Camgymeriad gan Roberts fan yna. Oedd yna gyfle i glyrio
Lowry Baker ar bas ymlaen. Llansawel yn edrych yn gadarn fan hyn, ar hyn o bryd, ta beth, ydyn ni gyrraedd y 10 munud, dal yn ddisgwr. Gyn ni weld hon eto. Dangos pa mor anodd yw i fod yn ddyfarnwr yn y canol. Ie, a'r safle bod ti yn sicr yn y lle gywir i gallu gweld popeth. Ie, chwarae teg. Ond mae'n mewn eto, May Walkley, tackle, gadarn, tackle bwysig. Gan Wrecsam. Jones sy'n clirio. Hughes di bod yn dawel. Wel, pawb, dyn nhw wedi cael y meddiant. Lucy Powell sydd wedi troi yng nghanol y cae. Curl. Jenkins ddim yn sicr. A'r bas yn ansicr am unwaith. Lightfoot a Hughes ddim ar yr un donfedd. Davies i mewn yn o'i Wrecsam. Ie, mae'n well gan Wrecsam, achos yn y 10 munud agoriadol, fi'n teimlo fel bod nhw dangos bach gormod o barch ar y degau. Unwaith mae chwaraewyr Llansawel yn pigo lan y bêl, maen nhw'n cael y hanner llath yna i droi. Sgen edrych y ffordd arall. Mae chwaraewyr Llansawel yn amddiffynol reit lan yn dyn ar cefnau. Wrecsam ddim yn rhoi unrhyw eiliad. Chi'n moyn jyst gorfodi'r camgymeriadau yna. Tymor Wrecsam yn berffaith, 12 allan o 12. Ennill pob un. Llansawel wedi colli un gêm yn unig. Ni fel Wrecsam yn ymosod. Oedd unig dîm i ennill yn ymwneud Llansawel oedd Cascade. Oedd edrych chi gael Tash Harding pan wedi dweud yr enw na. Ti'n gyfarwydd nhw? Ie, ti'n fach, pan fi chwarae i bargoed oedd nhw yw'r enemy, ond pan fi wedi dod yn hyn a dwi wedi caru'r tîm na, mae ffrind fi a mae Gwenyn yn nabod hi, mae hi chwarae iddyn nhw hefyd, so up the Cascade. O'n i erioed i clywed am y lle cyn cwrdd y Tash Harding, ond gwmpas Caerffili, ardal Caerffili, bargoed ffordd? Well na Caerffili, well na, yn ran yr ardal, mae siw fi llawer ddim yn gyfarwydd hynny. Ti'n mynd i o fans heddiw, ti'n sleitio'r gogledd, ti'n sleitio'r Caerffili. Dyma pam ti'n yma, controversial. Neu cael mwy o fans, fel mae fe'n gweithio. So, tipyn o ras, wel, dim tipyn o ras, ond tipyn o ras fan hyn i weld pwy fydd yn cyrraedd y brif adran. Mae Nicky John yma hefyd, ywch chi'n weld mae Nicky arni o gwmpas y cae. Diolch Efsi, dwi'n falch iawn o gael cwmni Lauren Harris, captain merched y Bari hefo fi pnawn ma. Lauren, mae'n gres i weld i, mae ti wedi dod hefo dipyn o greu pnawn ma. Ydw, so mae llwyth ohoni o'r Bari fan hyn, mae llwyth o'r gyngrau i gyd fan hyn, actually, fi wedi nes fan hyn Abertawe, mewn mae cwpl o Cardiff Met hefyd, a'r gyngrau y de hefyd, cwpl o Cascade, y Prifysgol Abertawe hefyd, so mae lot fawr fan hyn i wylio'r gêm cyffroes yma heddiw, ie. Dwi'n meddwl bod hynny jyst yn adlewyrchiad o pa mor gyffroes ydi o. Faint o gyfle ydi pnawn ma hefyd, mae'n anferth yn dydy? Ie, ydi, a chi'n gallu gweld pawb sy'n fan hyn, mae pawb sy'n neud y taith nath y cymryd 3 awr, 2 hanner, 3 awr i ni dod lan fan hyn, ond mae fe jyst yn cyfle gwych i gwylio gêm really dda o pêl-droed a ni wedi clywed cymaint am y ddau tîm yma drwy'r tymor really, so mae'n gêm cyffroes i weld hefyd i ni pwy bydd ni'n chwarae yn erbyn tymor nesaf. Ie, yn union. Gawn ni just nodi hefyd i unrhyw un sydd ddim yn ymwybodol. Mae gen ti gysylltiad arbennig ag agos efo un o'n sylwebwyr ni pnawn ma, yn does? Ydy oes, ie. So mae nath Gwenyn Harris dysgu fi yn yr ysgol a fi'n nawr fi ar lleoliad yn gwneud cwrs tarfu gyda hi hefyd, so ydw, ie. Mae eisiau gwybod os wyt ti wedi paratoi gwersi fore yn barod? Ie, cwbl, falle adolygu bach heno, ond ie, mae'n ffain. Diolch yn fawr iawn am ddod draw i siarad efo ni pnawn ma, gres dy weld i. Na, diolch yn fawr, diolch, drwy'r gym. Gwenan, drosodd i ti? Feet up i fi na, Fori. Diolch, Lauren. Gwych, cystadleuol yng nghanol y cae eto. Wrth i Nicky gael sgwrs fach fan yna, fe was ni Lauren May Walkley eto yn amlwg yng nghanol y cae. Mae'n brysur. Dwi'n barod yn bnawn hir. Ddim yn gweud bod hi'n hen yn amlwg, ond profiadol yw'r gair. A mae wedi bod mor brysur yn y munudau cyntaf yma. Wel, hi ti'n neud i'r tîm ticio. Yn amlwg o ran y profiad, ond just ffordd mae'n gallu creu cyfleoedd agor lan y cae a dod o chwaraewyr all mewn i'r chwarae hefyd. Ond beth sydd yn amlwg y cameras yn siarad gyda Lauren Harris hefyd yw faint o'r chwaraewyr yma sydd wedi cynrychioli Cymru ar y lefelau ifanc, 17, 16, 19, 19. Mae'n llwyth ar y cae fan hyn.
oedd yna chwaraewyr, oedd yna rownd Derfynol ar y cae yma cyn o ran Wrecsam a Caerdydd yn ennill ar un peth. So mae'r gyngrair yn really yn helpu i ddatblygu nawr y chwaraewyr nesaf i ddod trwyddo i chwarae i Gymru. Ail strwythuro 2021, hynny'n dechrau. Felly 8 clwb yn y brif adran, cyngor y gogledd. Ond hefyd, cyngrair dan 19 yn cael ei sefydlu ar yr un pryd. Yw hwnna di helpu? I ni'n gweld gwahaniaeth o ran hynny? Ydy, achos mae'n anodd iawn i fynd o chwarae dan 16 i mynd syth mewn i chwarae gyda tîm oedolion. Mae gap mawr fanna. Nawn ni oedi, mae Wrecsam yn bygwth unwaith eto. Syth lawr y canol, unwaith eto. Maen nhw'n troi tuag at y dyfarnwr. Dim cic o'r smotyn. Ond hwnna'n ddiddorol, Rosie Hughes. Ceisio mynd yn syth drwy'r canol, oedd hi bron llwyddo gwneud hynny hefyd. Rhaid dweud, ambell i ddigwyddiad yn barod. Wrecsam di deffro. Ergyd yn ymlwybro tu ar gol wedyn ni. Ond ni wedi gweld un digwyddiad, oedd ddim yn ddadleuol penderfyniad cywir beth am y digwyddiad yma felly. Wel, gath i good luck do. Nath i cymryd spel. Ti'n gweld Reina di roi. Nath i cymryd oesau i wneud y penderfyniad o just o ran ystym corff beth oedd hi'n mynd i dangos. Yn amlwg yn pendroni, ond bendant wedi gweld Reina di cael ei roi. Digon o ddigwyddiadau. I gadw ni fynd, dim goliau. Ond fel ni'n pwysleisio gymaint ar y gêm yma, mi fydd na amser ychwanegol gyda llaw. Os wnaeth i orffen yn ddisgwr, mae'n o'r cystadlaethau prin yna, le ni ddim yn mynd yn syth i gicio'r smotyn. Ar ddiwedd y 90 munud, felly amser ychwanegol o bosib. Wel, ti fydd yn hapus achos o ddeo wedyn, bydde ti ddim nôl i gwylio match of the day, Hamilton. Diolch, Gwenan. Pwy sy'n cefnogi? Arsenal di cael dro, Tash. Up the Hammers! Tash yn upset o pawb gan gynnwys y sylwebydd nawr. Up the Hammers o fi. 2 gol yr un, ewch yn Lloegr. Na, cadw fe'n exciting, efe? Ie, na'r esgus. Ro bet i Man City, dyna fe ti'n neud. Ti'n ro'r bet iddyn nhw. Fi'n ceisio anghofio am y canlyniad yna. Canu Gwenan atgoffa fi. Gweithio gynnar fori, gwely cynnar enw Gwenan. Dim at y ddeu i fi ta beth. Ennill neu colli. Wir. Nôl fan hyn, Parain ddisgwr. Pencampwyr y gogledd yn cwrdd a Pencampwyr y de. A ni sôn yn gynharach record Wrecsam. Ennill pob gym. 12 allan o 12. 7 clwb oedd na yn y gogledd. Erbyn y diwedd. O Hanol. Lawr yn y de. Mae Llansawel yn gorffen 11 pwynt yn glir. Ennill 15 o'i 16 gêm nhw. A hefyd, maen nhw wedi cyrraedd rownd Derfynol Cwpan Cymru. Cwrdd â Chaerdydd wythnos nesa. A di gwneud hynny, dyn ni weld dacl hwyr yma mewn, gwneud hyn eto. Maen nhw wedi ennill yn erbyn Aberystwyth o'r brif adran tymor yma. Wrecsam di colli na byd Aberystwyth ddwywaith. Ni'n ceisio mesur be mae hynny'n olygu. Wrth i ni weld y dacl yma eto. Ie, just ddim cweith yn amseru yn gywir. Hughes fan'na, ond fi credu o'n nhw'n siamerig ddim cael y tafiad yn y lle gyntaf. Cyfle o'r gic rydd. 19 munud i mynd. Lucy Powell sy'n ei gosod i dros 100 o ymddangosiadau i Llansawel. Gallu creu gyda'r droed chwyth na. Chwipio ddi mewn hefyd. Cysau coch sy'n gwylio. Cyl. Ceisio bwydo'r ochr y cort. So Rosie Hughes, dwi ddim ar yr un donfedd ar hyn o bryd. Ni fywiog dros ben yn y gêm yn erbyn Ceicona cwpl wythnos yn ôl ar y cae ras. I'r fath raddau, nes ti sôn unwaith ar un adeg Tas, gael ei fod yn chwarae'r lefel uwch pan nes ti weld i am y tro cyntaf yn erbyn Ceicona. Ie, oedd hi jyst yn edrych fel rhywun, oedd yn jyst eisiau gwneud popeth, a rhai weithiau, hynna gallu gweithio yn erbyn ti hefyd. So, fi a Gwen yn profi yn gwybod be oedd hi eisiau wneud fan'na, ond jyst cymer amser, oedd neb dod gyda ti, llawn gwagle, jyst cymer y bel a tro, dyna sut ti'n creu cyfleoedd wedyn, oedd gyda hi rediad hefyd, gyda Lightfoot, so jyst cymer ofal o'r bel yn gyda, dwi'n meddwl. Ie, jyst cymryd, jyst bach o bwyll ar y bel, a hefyd, unrhyw chwaraewr ar unrhyw lefel,
boed yn ifanc yn ein henach. Dylse bod chi'n gwirio ysgwydd hefyd. So dylai bod un wedi cael y galwad o cyd chwaraewyr bod gyda hi amser, ond dau bod hi wedi gwirio'r ysgwydd i gweld bod gyda hi amser hefyd. Crysau Melin llachar eto gyda Jenkins sy'n cipio'r meddiant yng nghanol y cae. Digon yn ôl o ran Wrecsam. Mae Deacon yn cyrraedd y cwrt, os yna gyfle i groesi. Croesiad yn siomedig yn y pen draw. 20 munud i mynd. Di-sgôr ac eto ni'n gweld yr gefnogaeth yma. Mae yna rhywbeth rhyfedd yn tyfu o ran Wrecsam. Mae yna gefnogwyr Llansawel yma hefyd yn amlwg, ond maen nhw'n dilyn y clwb dynion merched be bynnag sy'n chwarae. Maen nhw'n smo'n gweld Wrecsam ar hyn o bryd. Ia, dyna beth sy'n bwysig i ni. Yw datblygiad y gêm yn ei gyfandrwydd. Mae fe'n pêl-droed. A jyst cymryd ar y cyfle i wylio'r gêm a cefnogi'r tîmoedd. Yn amlwg mae'r ddau tîm yma wedi cyrraedd yr uchafannau tymor yma, so cefnogi nhw mewn rownd y terfynol fel hwn, ond ar pob achlysur bosib. Mae wedi bod yn benwthnos dramatig. Yn uwch ni'n Cymru JD, wrth i ni weld cyfle. Fan hyn, i Llansawel, May Walkley eto, Crysau Coch yn ei amgylchynu. Yw i o'n fynd i hun. Gormod o'i gwmpas, yr ergyd ddim yn bell yn y pen draw. Oedd hi'n ceisio creu yr eiliad yna, creu'r lle, a mynd amdani yn y diwedd. Oedd hi ddim yn bell chwaith. So bydd nath i'n dda iawn fan hyn, oedd y cyffyrddiad gyntaf gyda'i chest jyst i agor y cael lan, a wedyn jyst cyffyrddiadau reolaeth agos iawn, a jyst yn symud y bêl, trafod y bêl yn dda iawn, jyst i ffeindio'r bylchiad bach. Dim digon o cwyrdeb tro yma. Ond be mae'n neud yn really dda ar y foment, mae bydd Gwen yn gweld e hefyd, mae'n sefyll tu ôl y canolraig Wrecsam mewn llawn wagle, a dyna be mae y profiad sydd gyda hi yn mynd i rhoi yn tîm yma. Lightfoot yn cystadlu yn y cornel, a then teimlo fel trosedd yr yna. Chlyw'r Llansawel yn cael gair dar dyfarnwr ac yn dweud gormod hefyd. Cerdyn Melin i lawr i Baker. Chi'n gwybod be? Olwg gyntaf. Dwi'n dieddol yn gytuno gyda chlyw'r Llansawel. Mae rhaid cyfaddau, yn teimlo fel bod Lightfoot wedi tynnu Cris yn ôl. Ni weld di yn y man unwaith eto, ond cipolwg o Lightfoot. Mae hi wedi bod yn dawel, Rosie Hughes hefyd. Dyma digwyddiad, wrth i fy'n heibio'r amddiffynwr. A dwi'n anghywir. Dim llawer yn ddiwedd i'r cyfan. Wel, ddau tîm yn chwarae system tebyg. Dyna'n gyda Pedro yn y cefn, a wedyn dau amddiffynwyr, chwaraewyr canol cae yn fel angori. A dyna beth sydd wedyn yn rhoi'r gwagle i rhywun fel Laura May sydd yn chwarae fel un o'r blaenwyr fel yn y twll yna rhwng y canol cae a'r amddiffyn. A'r un peth wedyn i tîm arall, so mae Mari Gibbard yn chwarae fyna, mae hwnna'n rhyddhau wedyn Rosie Hughes yn chwarae. Y dau prif sgoriwr yn chwarae y ddau rôl rhif 9. Mae'n canslo ei gilydd allan hyd hyn. A mae rhaid ni hefyd gofio beth yw'r wobr. A wedi bod yn dymor hir, yn dymor llwyddiannus i'r ddau dîm. Ond ennill i cyngreiriau. Y gêm yma sy'n penderfynu pwy sy'n sicrhau dyrchafiad. Creulon neu beidio, mae fe'n sicrhau sefyllfa. Dramatig dros ben. A mae rhaid bod yna nerfau yn rhan o hynny hefyd. A ddim yn gweld gymaint o hynny yn effeithio y chwaraewyr Baker sy'n cael Cerdyn Melin. Yn ennill y gic gornel. Wedi bod eitha amlwg lawr y dde hefyd. Fi'n joio positifrwydd i Wrecsam, pan bod tro mae'n pigo lan y bêl, mae'n moyn cymryd ram ddiffynwr Meg Roberts ymlaen, Mia Roberts, mae'n moyn bod yn positif a trio ennill rhywbeth, a mae'n di wneud yna ar cwbl o degau nawr ble mae'n di ennill y cic cornel. Captain yn camu fyny, mae'n hawdd adnabod Lowry Ridings da'r penwisg yna. Rhyw batrwm bach o'r cefn. Brooke Llywelyn y tala o'r dair. A'r ddau amddiffynwr canol. Ond yn barod y rhywbeth. Yw Wrecsam yn barod. Dwi'n gwybod os na dren dyddi yma o Llansawel yr dre newydd, ond mae yna dren di ymddangos fan hyn, maen nhw'n gwsgaru. A mae'r gic
Braidd yn siomedig, ond ble mae'n glanio, Ridings dal yno. Walkley. Wrth gwrs, mae Walkley sydd yno. Da'r meddiant. Yn troi unwaith eto, yn cael yr ergyd na i mewn. No, hi sy'n rheoli pethau ar hyn o bryd. Ie, dwi'n meddwl gyda'r line-up na ar Cic Cornel, maen nhw wedi gwneud gwaith catref ar y Wrecsam. Oedden nhw probably wedi edrych at y gêm yn erbyn Cic Cornel a gweld bod nhw ddim yn rhy cryf pan nhw'n amddiffynnu'r set plays. So, jyst yn anffodus, oedd y Cic Cornel ddim wedi mynd mewn i'r pac. So, well ar y Cic Cornel tro nesaf, gobeithio bydden nhw'n ro tipyn bach o nuisance i'r tîm merched. Maen nhw gyd wedi sôn am honna gyda llaw. Y gêm na, gêm Wrecsam yn erbyn Cic Cornel, criw Llansawel i gyd i bod yn sôn bod nhw wedi bod yn y gêm i fwynhau'r achlysur, ond i hefyd i weld Wrecsam, i sgawtio. Amlwg angen cymryd y cyfre. Cyffyrddiad nôl i'r gol geidwad. Morgan yn gywir, Lyfet ar cyffyrddiad. Chris y Coch ceisio creu camgymeriad arall. Dwi'n gweud yn glanio ar hyn o bryd. O ran Wrecsam, Rebecca Pritchard yn rhwystredig yn fyna. No, maen nhw'n ceisio chwarae, maen nhw'n ceisio chwarae trwy'r treianau ar y degau, maen nhw'n hapus i mynd yn hir i ryddhau'r pwysau, ond nhw yw'r tîm sy'n ceisio chwarae fwy o'r bêl-droed, ond chwarae teg Llansawel yn amddiffyn yn dda, ddim yn rhoi gwagleoedd iddyn nhw. Curl, yw i'n fentro bellter, ond mae Baker yn opsiwn, neb yn y canol. Fi'n gwybod oedd hi'n mynd i hun, ond oedd neb yn gwibio mewn i'r canol. Camgymeriad am unwaith gan Llansawel. Gibbard dechreuodd y symudiad. Mae digon yn ôl. Llansawel yn clirio cic gol, bydd un y pen draw. Dwi'n credu bod yna'n cic gol. Na, cadarnhad mae cic gol. Ewi nôl a ni felly at Nicky John. Diolch Dyl, dwi'n cael eistedd yma yng nghwmni teulu Kim Dutton. Dylan, you are a proud little brother, this afternoon. What is it that you enjoy about coming to watch your sister play? Oh, it's just like the buzz and everything around the town since England won the Women's Euros, all over the UK, women's football's just brought a buzz. And I've seen a lot more girls attending Wrexham men's games as well. That was close there, Dylan. But yeah, like you say, there's such a buzz around Wrexham in particular at the moment anyway. So tell me, what has Kim been like at home this week? Has she been nervous? Well, she's kept it to a minimum, really. She's just been quiet about it. But I think she's nervous inside, but she's trying to keep it, like I said, to a minimum. Yeah, well, we've got Mum sat behind us here as well. Fiona, Dylan says that Kim's been quite quiet, cool, calm and collected this week. What has Mum been like, I want to know? A bag of nerves, I'll be honest. I think I'm probably more nervous than she is, but she gets ahead in the game and does the best she can. And when you take it all into consideration now, can you just believe how much interest and how much of a buzz and excitement there is about the girls' team at the moment? Yeah, it's good for us, it's good for the girls as well. I mean, Kim's been a supporter of the club since probably the day she was born, by default, really. But yeah, it's good to see the sort of promotion of the girls' team and the support the town have given to them. Listen, enjoy the occasion this afternoon. Diolch yn fawr iawn. Wrecsam sy'n bygwth, Llansawel wedi dod mor agos wrth ni glywed sylwader teulu Dutton. O'n nhw weddol cool i fel beth yn digwydd ar y cae i fod yn deg wrth i Llansawel dorri'n syth drwy'r canol. Arbediad pwysig gan Delyth Morgan yn y gol. Gan i weld y cyfle eto yn y man nawr, ond y gêm yn deffro. Llansawel yn cael cyfle. Davies yn gadarn fan hyn i Wrecsam. Anlwcus yn taro Pritchard yn ôl Dathi, y basgan Pritchard ddim digon dal. Chi'n gwybod be, mae'n glanio sydd drwodd allan Dathi yn dal yno. Os na gyfle i Gibbard. O, mae Young di teimlo'r dacl yna, oedd hi'n ddewr dros ben yn dod allan. O, mae yna Gerdyn Melin i Gibbard o ddiwedd y cyfan. Ie, fel mae'n mynd mewn o ble wnaethon ni edrych, oedd hi'n mynd mewn, am hawl gyda'i mynd mewn amdani. Ond ie, yn amlwg mae jyst yn dilyn trwyddo gyda'r coes chwith sy'n credu, oedd e ar y top. Mae hawl gyda'i mynd mewn, y ddwy yn nhw, tra mae'n rwydro, maen nhw'n cystadlu am y bêl. Bach yn anheg yn y ffordd o ran, dwi ddim yn meddwl i wneud e, ond yn amlwg mae fe'n gwyneb
O'n i wedi gweld 2 cyfle, un yn erbyn un nawr o fewn y 2 munud diwetha. A mae dal yn ddi-sgôr wrth y chwaraewyr ddod wrth ochr y cae i gael hoi, i gael dŵr, i gael sgwrs dar y fforddwyr hefyd, o bosib, fel sy'n dieddol o ddigwydd mor aml dyddiau yma. Beth am i ni weld y cyfle cynharach na felly. A Llansawel yn torri drwodd, oedd hi'n gyfle enfawr iddyn nhw i fod yn deg, ond y Curl am eiliad, sy'n meddwl falle, mae dyma fydde hi, beth am y digwyddiad ma, Gwenan? Ie, wel, Pêl union gyrchol dros y top, ond mae'n curo Erin Lyfit i'r bêl, cyflymder hi. Ond wedyn, mae'n edrych lan yn gyflym fyna, ond wedyn mae'n edrych nôl lawr ble dyle hi bod hi wedi sylwi bod Delyth Morgan yn dod allan, oedd angen i wneud y penderfyniad yna, jyst bach yn gynharach, oedd hi'n mynd rownd hi neu seith hi'n gyflymach. Gweld fyna, mae'n edrych lan, ond wedyn fyna mae'n edrych nôl lawr, a mae hwnna'n neud y penderfyniad. A chwarae teg, mae safle Delyth Morgan fyna yn dda iawn, a chi'n gallu gweld pam bod hi'n profiadol, pam bod hi'n un o'r pobl sydd yn hyfforddi trwy'r system Cymru ifanc yn y Cymru 2009. Ie, mae'n un ddiddorol. Golgeidwad Wrecsam hefyd yn hyfforddi rhai o dîmau ifanc Cymru. A hefyd yn hyfforddi Ceicona, sy'n chwarae'n erbyn Wrecsam. Hwna'n drysu fi weithiau. Ond pwy o'r beth mae'n dysgu nhw, falle nawr ten i'n feddwl amna. Clefa. O ie, peidiwch dod allan i dderbyn y bêl, jyst gadwch y bêl i fynd. Yn erbyn Wrecsam, ond ddim yn erbyn neb arall. Fi ddim yn credu bod hwnna'n digwydd. Na. Ond safle dda fyna chwarae teg. A cwpl o ddigwyddiadau diddorol, dramatig. Y gêm yn deffro. Mae'n parhau'n ddi-sgôr. Y ddwy yn y gol wedi bod yn gadar. Morgan a Young i fod yn dig. Gebad yn amlwg. Gorfforol. Bach rhy gorfforol, mae'n gwneud i'r cerdyn melyn na. Deacon ar y chwith i Llansawel. Lyfit yn ôl at Morgan. Ni mewn i'r cwarter awr ola yn y hanner cyntaf. Walkley yn metro bellter. Wel, Morgan ar gic. Bydd hi'n hapus i fod honna mynd dros y bar. Tro be, o'n i'n gwylio Laura May fyna fel oedd y cic yna mynd ar draws, achos oedd hi'n synhwyro'n syth, so dyna pam hi oedd y gyntaf. Dim look oedd hwnna, oedd hi'n deall yr hediad ble, dalcan y gêm. Just diffyg cywirdeb unwaith eto. Llansawel eto ar meddiant. Ar gêm yma, chi'n teimlo bod hi ar fi'n ffrwydro. Ar sawl y chlysur, Gebad, edrych am Hughes nawr, mae Rosie Hughes yn glir. Fel arfer mae hyn yn golygu un peth. Arbediad campus gan Young a Hughes o bawb yn methu cyfle clir. Pwy fe ddyliau y cyfle mawr ar y llwyfan mawr. Ond mae Wrecsam di methu honna. Nawn ni ganmol y Golgeidwad, nawn ni gwestiynu'r ymysodwr hefyd yn y man pan mae'r symudiad mae'n dod i ben. Ni'n braidd yn gallu cael yn gwynt ar un o bryd. Un ochr y cae i'r llall, Broadley. O, mae di mynd allan, nawn ni gael yn gwynt o'r diwedd, Gwenan. O, waw, am gyfle. O'r dwy prif sgoriwr, so Rosie Hughes y tro yma, Megan Curl i Llansawel tro diwetha. A tro gyntaf mae wedi gwneud rediad mewn tu nôl hefyd. Digon o cyflymder gyda hi, mae fe jyst yn mynd bach yn styc fyna, a wedyn y cyffyrddiad bach sydd yn digwydd oddi ar. Wel, just clean hi mwyn i gyn nhw. Oedd hi methu cael y pêl o dan reolaeth mwyn i gyn nhw beth. Oedd hi mwyn just cael e lawr i'r llawr, a chi'n gallu gweld wedyn mae'r pêl yn dechrau redig i ffwrdd. So just y diffyg, wel, cyffyrddiad gyntaf yna i helpu setio hi na wedyn cyn seithi. Oedd hi'n aros i'r bêl fod yn perffaith oedd hi. Just troi weithiau os ydych chi'n chwarae lan yr cae, instinct ti'n cymryd drosodd. Fyna, dwi'n meddwl bydd Gwenan yn just yn tar o'r bêl. Na, first time dwi'n meddwl, os ydych ti'n instinctif. Ond di cadw hon i mewn. Llansawel eto. Curl, heibio un. Nath hi'n heibio i Davies, Phoebe Davies. Sy'n cledio'n syth at Broadley. Gymaint yn digwydd ar un o bryd. Pritchard, mlaen at Hughes. Ma' na le. Ochr arall y cae. Na, y bas na ddim yn mynd i gyrraedd Pritchard. Ie, mae fel chwarae pêl-droed am hynny, ar ben eich hunan, pam does neb yn ceisio taclo chi, pob pêl yn berffaith. Mae'n hawdd fi chi wneud chwarae pêl-droed, pan mae'n mor hawdd â ni. Ond pan chi'n aros am y bêl na i lanio'n berffaith, does dim amser. Wel, dyna beth sy'n gwneud y chwaraewyr dda, y cymhariaeth rhwng y chwaraewyr
bod hawl i'r chwaraewyr ddau chwaraewyr ardderchog yw rai sy'n gallu gwneud y pethau syml yn dda o dan pwysau. So pan mae rhywun ar cefn nhw neu pan mae pwysau ymlaen, ond yn amlwg mae angen y profiad wedyn o chwarae ar y lefel y dwysedd yna i gallu gwella hefyd. A mae'r ddau tîm gyda amddiffynau dda iawn tymor yma, so falle ddim wedi dod lan yn erbyn tîmoedd sydd yn lleihau'r gwaglau gymaint. Ie, ni sôn am y sgorwyr, mae'n pwynt da gan Gwenna, ni'n sôn gymaint hynny am yr amddiffyn. A'r ddau dîm di ennill i cynghreiriau yn weddol gyfforddus, mae'n hollol gyfforddus. Mae'n cwrdd â amddiffynwyr y safon eto. Chwaraewyr canol cae y safon di cipio'r meddiant. Gwych gan Jenkins, nid am y tro cyntaf, ni wedi gweld Fleur Jenkins yn camu o ganol y cae. A maen nhw dal yno. Deacon, Wrecsam sy'n cyrrio. Deacon. Ond ddim yn cyrrio. Broadly nawr de, i Llansawel. Mewn mae'n mynd ddim yn argyhoeddi gyda'r croesiad. Pritchard. Edrych at Hughes, a mae'n ras eto. Hughes yn erbyn y captain, Ridings. Dim cymorth gan Hughes, bydd i fynd i hun, dim o hynny'n broblem. Nawr mae'r cymorth yn cyrraedd, cyfle i Wrecsam. Yr ergyd ddim yn gywir. Gibbard wedi cyrraedd o ganol y cae. Wel yn gynharach, Gibbard at Hughes. A tro yna Hughes at Gibbard, ni dal ddim wedi cael gol. O, nath hi'n arbennig o dda fan 'na. Defnyddio cyflymder i ddechrau, wedyn yn sgipio heibio. Hughes, ond wedyn codi pen ac yn tynnu'r bêl yn ôl. Newid yr ongl, yn gweld bod Gibbard yn dod trwy. Gall Gibbard actually wedi gadael hwnna, achos oedd Lightfoot tu nôl i thi, ond gwaith arbennig gan Hughes. Cic Lodel ddim yn wael chwaith, cyfle i ergydio. Llansawel ddim wedi clyrio, Lightfoot yn troi. Amber. Ond ni'n mynd i weid, yn aros am y coch, ond sy'n credu bod y coch di cyrraedd, hyd yn oed tasau un gicr smotyn, ond digon yn digwydd. Na i lloch ar y cae a'r llall fan hyn. O, ni'n mynd cwyno am y gêm, mae'n gêm dda, ti'n beth? Ie, dwi'n meddwl jyst, mae rhai chwarae jyst yn trio wneud 3 gormod, dwi'n meddwl. Pan mae'r tîm yn gallu ro 3 neu 4 passes gyda'i gilydd, ti'n gallu gweld dyma'r chances yn dod, a dyna be ni eisiau gweld. Pan nhw'n trio wneud ar ben dy hun, dyna ble mae camgymeriad yn mynd i digwydd. Nid a'r chwarae hyn, ond Rosie Hughes eto lawr yn y cornel na, Lightfoot. Be ddaw nesa, sgwni eto, mae'r cyfle'n diflannu. Walkley i Llansawel, newid cyfeiriad. Y Bas yn edrych am Baker, mae'n ras rhwng Baker a Morgan yn y gol. A Morgan wastad yn mynd i gyrraedd na, ond eto, un pen y cael llall. Wel, fel mae'r hanner di mynd ymlaen, mae'r gêm di gwella, mae mwy o cyfleoedd, mae mwy o bylchau'n agor lan. O fi'n credu mae'r chwaraewyr jyst i setlo bach fwy hefyd, nerfusrwydd ar ddechrau'r gêm. Achlysur mawr, fel ni wedi sôn, Rownd Derfynol. Ddyrchafiad yw'r wobr, ma'n y gwpan. Ond pwy bynnag sy'n ennill sy'n esgyn, mae mor syml o hynny. I brif adran Genero. De yn erbyn y gogledd. Maen nhw'n cwrdd yn y canolbarth, ond mae honna wedi mynd allan am gic gol. Walkley ddim yn hapus dy hun. Pritchard ar cyfyrddiad. Phoebe Davies. Davies yn un o'r crew sydd wedi dychwelyd i'r clwb. Mi oedd na dîm yn Wrecsam am flynyddoedd. Dath y tîm i ben yn 2016. Cyn yr ymddiriedolaeth ail sefydlu'r tîm. 2 flynedd ar ôl hynny. Allan dath Morgan eto. A cwpl o'r chwaraewyr wedi dychwelyd. A beth sy'n ddifur, bron, be bynnag sy'n digwydd pnawn yma, mae'r sylw ar buddsoddiad sydd yn Wrecsam. Maen nhw'n mynd i denu mwy o chwaraewyr. Hyd yn ysnag yn esgyn tymor yma. Byddwch chi'n disgwyl gweld nhw bosib nôl yn y Rownd Derfynol yma tymor nesa. Dyn nhw ddim yn mynd yn man, y clwb yma. Ond yw'r merched yn gallu cael dyrchafiad cyn y dynion na'r cwestiwn. Gêm gyfartal. Tacl gadarn arall. Neb yn tynnu nôl. Neb yn cwyno chwaith. Bant yn nhw. Ond mae'n ôl gyda Wrecsam. Lightfoot yn galw amdani. Hughes. Rosie Hughes. Yr afi pethau. Un yn galw am gymorth gan i gyd chwaraewyr. Gibbard wedi gwneud yr hediad. Sawl gwaith ni'n enwi Hughes a Gibbard o ran Wrecsam. Yn y munud y diwetha yma. Ond mae'n androsedd. Dos bosib. Walkley yn ei chanol ni.
Ie, fi ddim yn siŵr pam wedi'n cwyno fyna. A dath i'n syth trwy'r cefn. Ni wedi chwarae fel blaenwyr, y blaenwyr as dim byd waith fyna. Pan ti'n gwybod ti'n ceisio reoli'r ble a ti jyst yn disgwyl. Ac yn aros i rhywun dod trwy'r cefn. A i fi, mae'n rwystredig achos does dim pwynt. Does dim angen mynd mewn fyna. Mae Laura May Walkley fyna. Mae bell i ffwrdd o'r go. Mae'n gwynebu i ffwrdd. Mae ddim yn unrhyw pryder fyna o unrhyw peryg. Just sefyll i lan. Os mae'n ceisio troi ti yn y safle gywir. Os mae'n pasio nôl ti'n gwneud job ti. 5 munud i fynd. Hanner cynta cyffroes. Ond di sgôr ar hyn o bryd. Cyl. Allan yr arthi. Wel, ni fan hyn. Prawn di syl yma, mae'r pêl-drod yn paraig, yn i fwy o fanylion yn y man wrth i ni weld Llansawel eto. Oedd y bas fach na gan Jenkins. Bron achosi gymaint o broblemau. Fleur Jenkins wedi bod yn amlwg hefyd. Mae'n frwydr ar draws y cae, bob man chi'n edrych. Mae'n gystadleuol. A di syl nesaf, Llansawel eto, nebyn Caerdydd. Wrth iddyn nhw mosod, Walkley. Rownd Derfynol Cwpan Cymru yw hyn, y Merthyr, cofiwch. Walkley, Baker, Walkley eto. O, mae'n ceisio mynd syth drwodd. Crysau coch yn gwneud digon. Cyfle i Wrecsam wrth ymosod. Digon o le yng nghanol y cae. Mae gymaint o le. Mae Pritchard i cario'r bil. Oedd hi'n edrych am Hughes. Mi oedd yna opsiynau eraill. Oedd Gibbard yn glir o tair bron. A neb yn agos iddyn nhw. Ie, cyn cyfle Hughes, o'n i'n dechrau mynd yn rwystredig bod hi ddim yn neud y rediadau mewn tu nôl. Union yr un peth fyna. Mae angen ymestyn am ddiffyn Llansawel. Ar y degau mae yn creu problemau. Ac oedd angen opsiwn fyna. Davies yn croesi. Llansawel sy'n clyrio. Lowry Baker. O'r asgell i'r canol. Opsiwn yn Bryn. Crysau coch chi'n gweld pan chi'n edrych i fyny. Curl yr unig opsiwn o ran Llansawel. Digon yn ôl o ran Wrecsam. Morgan. A'r gic. Dim problem o ran hynny. Nôl Dawi. Brooke Llywelyn. I Llansawel. Katie Sharp. Yn clyrio. Maen nhw'n edrych am Hughes o'r bob a chlysur. Falle bod chi'n anghofio mynd rhyw opsiwn arall pan chi'n edrych am Rosie Hughes trwy amser. Ie, maen nhw wedi dod lawr asgell yma cwbl o weithiau i Pritchard, ond eto gallu gweld y syniad, y pêl just bach rhy syth. Mae'n fwy o ongl arno fe. Powell, dechrau'r cyfan. O, Baker syth drwodd. Os na gyfle i Baker, cyfle i Llansawel, syth at y gol geidwad. Morgan unwaith eto. Cyfle arall yn cael ei wastraffu. Ie, siawns arbennig o dda, dwi'n meddwl. Mae siomedig bod mae'r siawnsys mae'n merched wedi cael ar dau tîm yn siawnsys dyle ti sgorio. Ond ie, dwi'n meddwl am ddiffynwyr wedyn yn just cysgu. Gwylio'r pêl, yn ei wasad y gweud, paid â gwylio'r pêl, neud yn siŵr ti'n gallu gweld y rhediad yn gyntaf, gwybod ble mae'r person yna ar y cae. Ie, a dyna be oedd hi wedi gwneud, gwylio'r pêl, 3 gormod. A mae Llansawel, maen nhw'n edrych am y pasiau rhwng y backline ydyn nhw. So dyna be maen nhw yn trio creu. So dyle hi sgorio fyna, dwi'n meddwl. Ie, just diffyg pwyll. Oedd angen i cadw bel ar llaw mwyn i gyn rhywbeth. Mae Delys Morgan yn profiadol, safle dda. Bant yn ni eto, Curl at Baker. Cyfle arall unwaith eto, mae Deacon yn y canol. Mae Curl yno hefyd. Croesiad am eiliad yn awgrymu wedi mynd tuag at y gol, ond... Fyna, ti'n gallu gweld Delys Morgan yn gweud i'r amddiffynwyr y left back, dwi'n meddwl Mia Roberts, check your shoulders, mae'n gweiddi at hi, gorffod gweld paid yn mynd mlaen os yw'r chwaraewyr tu ôl iddi ti a gael ei ysgwydd. So paid yn mynd mewn. So dyna be o Delys yn just yn gweud iddi hi wedyn. Ie, a hefyd, fel amddiffynwyr, mae ti darllen y gêm. So os chi'n gallu gweld bod mae yna rhywun gyda amser ar bil, chi'n goffyn off yn drop off cwbl o llall yn disgwyl i'r pas yna mynd mewn tu nôl achos... Oedd y newydd ddigwydd munud cyn hynny? Mae wedi digwydd llwyth o weithiau, a fel amddiffynwyr, chi moyn i'r bil wastad fod o flaen chi. Mae'n hawdd wedyn, ys dim gymaint o fygythiad. Just darllen, just profiad yw hwnna. Hughes i Wrecsam, drychwch ar y crysau melyn na. Yn ei amgylchynu Pritchard. O, mae Croeser yn un daw. Lightfoot yn gallu cyrraedd na. Ar y postyn pella. Ddim gwaith, ond... Digon yn digwydd.
Dim wedi bod yn rownd derfynol ddiflas. Dim amheuaeth am hynny. Goliau yn y beidio. Ti'n beth, oedd hwnna'n croesiad really dda. Oedd jyst angen y rediad. Mae'r un peth yn y ddau Cosby. Mae'r chwaraewyr yn... Maen nhw'n reactive yn lle bod yn proactive. Maen nhw'n aros i ymateb yn lle wneud y rediadau mewn fel blaenor fyna. Dylse bod chi'n wneud y rediad i'r postyn bellach. Jones at Davies. Pritchard hefyd. Tipyn o Rebecca Pritchard yn y hanner cyntaf yma. A mae'n ras rhwng Gibbard a Ridings. 2 funud wedi ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cyntaf. O, bydd digon i'w drafod hanner amser. Tash Harding wedi gadael ni i fynd nôl at Sioned Dafydd. Dyn nhw'n mynd trwy'r cyfan i chi ar yr egwyl. Ambell i gyfle, ambell i ddigwyddiad. Rosie Hughes nawr de. Rhywbeth hwyr fan hyn. Lily Mae Jones yn teimlo'r dacl. Mae'n dal ar lawr yn codi'n ar y bach. Erin Lovett i Wrecsam. Pritchard eto. Davies nôl at Pritchard. Taclus gan Wrecsam. Ond draw o nhw. Fleur Jenkins dath o draws. Ja, mae hi wedi bod yn wych. Fi'n gwybod fydd pawb yn sôn am Hughes a Walkley, ond mae... Ie, mae Jenkins wedi bod yn wych yn canol cae. Mae darllen y gêm, ffitrwydd dda. Mae wedi bod lan lawr, mae daclus o fewn feddiant hefyd. Dechrau tymor ymunodd Fleur Jenkins gyda nhw. A mae gwefan y clwb yn gweud, mae'n chwarae nghanol y cae a mae'n egniol. Digon tig. Ydy. Fi'n credu bod ni gyd wedi gweld hynny yn barod prawn ma yn y 3 chwarter awr cyntaf. Ond yr unig un sydd wedi dal yn sylw ni. Walkley un arall. Flygapiau Gymru gan Walkley, chi gweld hynny hefyd. Rhaid ni atgoffa chi, ni'n gwylio 2 dîm sy'n chwarae yn yr ail haen fan hyn. Dyn nhw'n ceisio cyrraedd y lefel uchaf maen nhw'n y gêm domestig yng Nghymru. Mae'n dipyn o gêm. A safon y ddau yma yn amlwg. 2 ben campwr, ond dim ond 1 fydd yn esgyn. Sy'n greulon, ond dyna ni, fel na mai. Mae'n gret i ni, sy'n gwylio. Os na eiliad dramatig ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Walkley. Eto. Mae rhyw lygad am gol gan ni. Rhyw deimlad bod na gyfle. Ond eto, dim yn digwydd di sgôr ar yr egwyl. Wrecsam wedi cael ei cyfleoedd. Rosie Hughes syth drwodd yn glir am y gol geidwad. Ond Young yn y gol yn gwneud digon. Dros 40 o goliau mhob cystadleuaeth i Rosie Hughes tymor yma. Dwi ddim wedi gallu ychwanegu at hynny. Megan Curl, prif sgoriwr Llansawel hefyd, wedi mynd syth drwodd. Pawb wedi cael cyfleoedd. Neb wedi sgorio. Digon i'w drafod wrth i ni fynd nôl at Sioned Dafydd. Diolch yn fawr, Dylan, diolch Gwennan. Wel ie, oedd gyment o sôn cyn y gêm bod dim byd yn gwahanu'r tîmau yma. A mae'n hanner amser a dim byd yn gwahanu nhw. Mae'n ddisgwr yma ym Mharc Llatham yn y Dre Newydd. Tash Harding wedi ail ymuno a fi. Tash, beth yw'r argraffiadau di o'r hanner cynta yna? Oedd y gêm di dechrau'n ara, dwi'n meddwl, ond y 2 tîm di cael llawn siawnsys. Just cymer o fel o'r gêm. Tim fach yn fwy pwyll gyda'r bel o flaen y gol. Maen nhw'n aros i'r bel i ddod yn perffaith, ond rhai weithiau jyst gorfod fod yn instinctif a seithi ti gat gol all fe ddim yn mynd mewn. So, iddi fi, mae'n gyfartal ar y foment. Dwi'n meddwl Llansawel di bod yr tîm cryfa, ond dwi yn gwybod bod Wrecsam bydden nhw yn dod yn cryfa yn yr ail hanner. Ac yn seicolegol, Tash, mae hwn yn gêm enfawr. Ti di wario mewn gêm enfawr, ti di wario yn ffeinal cwpan yr FA. Sneb moyn colli y fath yma o gêm. Na, a dyna be bydd pawb yn... Pryd mae'r amser yn mynd trwodd yr gêm, ar ôl ei hanner, ti'n gwybod wedyn mae'r pwysau yn dod yn fwy trwm, a ti'n gwybod un gol gallu newid popeth. So, dwi'n meddwl bydd y 2 tîm yn wneud yn y stafell newid nawr a gweud, ni gyda hyn, ni gallu sgori un gol.
Pwy ti'n credu bydd yr hapusa mewn yn yr ystafell newid? Llansawel, dwi'n meddwl. Maen nhw jyst yn edrych bod nhw'n creu pethau, nhw di wneud gwaith cartre ar Wrecsam gyda'r set plays, ond bydd Wrecsam yn dod mewn i'r ail hanner a jyst rôl rhywbeth wahanol. Ni wedi gweld glimpse o Rosie Hughes yn dod trwodd. Dwi'n meddwl bod nhw angen cael Mia Jones ar y bêl yn fwy yn y canol y cae, gweithio'n fwy galed i cymer y bêl. So byddai fi'n gweld a credu bydd Wrecsam yn dod allan a newid. Wel, Tash, newn ni sôn am yr hanner gynta yna. Fe mwy o fanylder yn y man, ond cyn y gêm yma, oedd ffeinal pencampwriaethau dan 19 y cyngreiria Adran. Caerdydd yn fuddigol o 2 gol i ddim yn erbyn Wrecsam. A mae rai o chwaraewyr Caerdydd yn cadw cwmni, Nicky John. Diolch, Sioned. Dwi'n falch iawn o gael Megan Waite a Leia Samuel yn gwmni i mi. Girls, what an afternoon you've had. What an experience. Tell me a little bit about it, because I can still feel the excitement. Honestly, it's been a dream come true, to be honest. Come down here, represent our club, represent women's football. It's just, to be honest, the support we had in this morning, to be honest, I've never played a game in front of so many people, and it's just so overwhelming, so breathtaking, but honestly, it was a joy, honestly. And, of course, you had to win this season as well, didn't you? Because you did it last year, and there was no way you were going to let that slip. Oh, yeah, the pressure was definitely on us to win again this season. Yeah. We all felt it, but we were all so excited and couldn't wait to get back on that pitch and just do it again, really. What about the game itself? Was it a challenge? Was it tough out there? Yeah, it definitely was. First off, obviously, we were 0-0 half-time, and we definitely felt like we were struggling in our league. We've had a few difficult games, but nothing to the level we played against Wrecsam today, so they definitely put up a good fight up against us. And can you tell me about the presentation itself? I mean, because there were so many smiles, so many cheers. It's fantastic to watch. What's it like to experience that? It was very overwhelming, to be honest. As soon as the last whistle went, there was a few tears in some of the girls' eyes, but honestly, it's no better feeling in the world. When you love the game, there's literally nothing beats it, honestly. Yeah. Well, you just say that when you love the game. When you love the game, as you do, what do days like today mean to you? Lost for words. Couldn't even put words to do it, honestly. Just you feel so happy, and you feel like that for like days on afterwards. Like you feel amazing. I bet there's been a few messages from friends and family, hasn't there? Yeah, I'd like to think we've all done our friends and family very proud tonight. Oh, yeah. Well, this morning. But yeah, the pressure was definitely on us to do it, and I'm just glad we turned up on the day. What about this, the second final of the day today? What have you made of the first half? It's definitely been a very good game. It's been very 50-50. Both teams have played a really, really good game, and we're struggling to get a goal in. But I think they'll do. Either team winning would be good for women's football. And Llansawel, of course, are going to face Cardiff in the women's final next week. How do you see that one going? Honestly, I'd like to say Cardiff will win it, but who knows? But yeah. Will you be going to watch that one? I will be there. Yeah. Yeah, there's definitely a great buzz. Listen, enjoy the second half. Thanks for coming to speak to us. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Ie, llawn gyfrchiadau enfawr i Gaerdydd. Tas jyst yn gloi. Mae gymaint o dalent cyffroes yma yng Nghymru. Lot o ferched oedd yn ware prynhawn yma wedi cynrychioli tîmau ieuenctid Cymru. Mae'r dyfodol yn edrych yn disglair iawn. Mae'n llawn balchder dy fi i gwylio pobl a merched sy'n dod trwodd na i dechrau yn y tîmau menywod a tîmau merched dan 19 a Gwen yn Harris hefyd. So i gweld hwnna a mwyafrif o'r merched na yn chwarae cyn yr gêm yma, mae'n really nice i weld. Ie, yn bendant. Reit, newn ni drafod yr hanner gynta a newn ni ddechrau gyda Llansawel, achos oedd na gwestiwn os dylsyn nhw wedi cael cic o'r smotyn, ond Tash, mae'n dig i weid, mae'n dacl dda, nag yw i? Ie, yn gyntaf, oedd fi a Gwen yn gweud penalty yn gyntaf, oedd o'r ongl gyntaf. A wedyn, pan o'n ti gallu gweld fan hyn, oedd Charlotte Capter, referee, yn gweud, oedd hi'n cant yn hyderus i gweud no penalty. So, ie, oedd tipyn bach o cyfariad ar y bêl cyn y tacl yn mynd drwodd. So, ie, good call i fi. Ond, ie, mae rhai weithiau bydd dyfan nhw'n gallu ro yna fyd. Ochr arall y ca wedyn ni, Wrecsam, o nhw'n heddi cic o'r smotyn fan hyn, Tash? Unwaith eto, oedd fi a Gwen yn di gweud penalty. A dwi'n meddwl bod hyn yn fwy o cic o'r smotyn na'r un cyntaf. A ni di gweld
mewn gemau Premier League yn Lloegr, bydd pethau fel hyn yn cael eu rho. Os oedd VAR, dwi'n meddwl, bydd hyn yn cael ei rho a Dyfarno yn mynd i'r sgrin a gweud cic o'r smotau, dwi'n meddwl. Ie, yn bendant. Penderfyniadau mawr mewn gêm mor enfawr. O ran Wrecsam, nath nhw dechrau'r gêm yn eitha araf do fe Tash, ond wedyn ni, maen nhw wedi cael y cyfleon. Ti'n gobeithio bod nhw ddim yn mynd i benni lan yn dyfaru pido cymryd y cyfleon yma? Ie, dwi'n meddwl oedden nhw'n tipyn bach yn nervous neu sioct cyn pan oedd Llansawel yn dod atyn nhw, ond mwyafrif o'r gêm a mwy amser yn y gêm, maen nhw wedi cryfhau. A ni wedi gweld Rosie Hughes ar y bêl am fwy hefyd, a oedd y chawns yma yn ardderchog, safle wych gan y golgeidwad i dechrau gyda, ond dyna be mae Wrecsam eisiau wneud, pasio'r bêl trwodd, gweld y gwagleon a pasio'r bêl trwodd a'r rhediad, a dyma Rosie at ei best i fan hyn. Dwi jyst yn meddwl, paid aros i'r bêl fod yn perffaith, weithiau, just taro'r bêl. Bod yn instinctif, fel rhif 9, a bydd y pêl yn mynd mewn i'r rhoi, dwi'n sicr. Yn credu, mae rai ni sôn am golwr Llansawel, Courtney Young. Mae di wneud cwbl arbediadau dewr iawn yn yr hanner gynta. Ie, really dewr, dwi'n meddwl. Oedd fi a Gwen yn bach yn sioct pan oedd i wedi gweld. Bydde ti digon dewr i neud? Ie, bydde fi mewn 50-50 fe. Na, ond dyna beth ti eisiau, os ti'n mynd i mynd trwodd i'r lig sydd above ti, ti gorfod fod yn hyderus mewn i golgeidwad, a dyna beth mae hi'n dangos hwnna gyda safle hi, a Delith Morgan di dangos hwnna hefyd yn dod allan yn gyflym. Wrecsam heb os wedi cael eu cyfleon. Llansawel wedi cael eu cyfleon nhw hefyd yn y gêm yma. Tash, dylsen nhw bosib di bod ar y blaen? Ie, mae hyn, dyna be mae Llansawel yn eisiau wneud, pasio'r bêl yn gyflym a gadael hi mynd 1v1 i'r golgeidwad. Dwi'n meddwl, oedd Gwenan di gweud, mae'n cymryd cyffyrddiadau really agos, a wedyn mae'n edrych lawr, a wedyn edrych yn lan rhy hir. So, fyna, unwaith eto ti edrych lan yn unwaith, dyna sut ti pen lawr, seithi'r bêl i'r corneli. O'n i moyn gofyn i ti am Laura May Wakely, Tash, ti'n nabod, ti'n dda iawn. Mae hi wedi bod yn allweddol i Llansawel, mae hi wedi gallu llwyddo i rafu'r gêm lawr ar y degau pan oedd eisiau. Ie, mae hi hefyd yn, mae hi'n darllen y gêm yn really arbennig o dda. Dyna be yw un o'r cryfder hi, a mae hi'n ffeindio'i hunan mewn wagle hefyd. A dyna be mae Wrecsam fethu cymharu gyda ar y foment. Os o ti yn y stafell newid na, Tash, be fydde dy neges di i'r tîm os taw ti oedd y rheolwr? Os yw i'n rheolwr Llansawel, na i jyst yn gweud cadw flan, cadw wneud yr un pethau, just cymryd ei siansys ti, a fod yn ofalus o Rosie Hughes. Os dwi'n Wrecsam, dwi eisiau mwy. Dwi eisiau chi pasio'r bêl yn fwy mwy hyderus ar y bêl. Os yw Rosie y trwodd ar gol, just cicio'r bêl a seithi tuag at gol. A bod yn fwy clinigol, heb os Tash. Wel, beth am i ni fynd nôl at Nicky John. Nicky, lle wyt ti erbyn hyn? Sionna, da chi'n cadw fi'n brysur pnawn ma. Dwi yma. I'm here with everyone's favourite Wrexham couple. Now, it's not Rob and Ryan, it's Gareth and Gemma Owen. Thank you both for letting me come and speak to you, because you've had such a busy day between one final earlier on and now this one as well, Gem. Yeah, we're really proud as a club to have teams competing in both finals. We're the only team to be doing that, so it has put a lot of pressure on us in terms of personnel, because we were missing players from the 19s who have... 4 players, am I right in saying? 4 players we were without earlier on this afternoon. So that's been tough on the remaining players in the 19s, but, they were superb and they represented the club and themselves brilliantly earlier on this afternoon. Not the result the under-19s were hoping for in the end, Gareth, but a great performance, a great display, and just so much pride I'm feeling as well. Yeah, we're always proud of them, whether they're training or playing, or they've become a family as such in terms of players. We're protective of them, so it was great to see them all go out and perform today like we expected. They were well prepared. They as I say, they trained really hard. They put the hours in, so it was good to see that carried out on the pitch today. Credit to Cardiff, they took the goals really well. Set piece, really well worked. Set piece, quarters for the first goal. And just really pleased overall with the performance. So we just got to keep that going now and keep the momentum going into next season now for us. Can I ask, what about the first half here? But as well, Gem, what about this as an occasion today, to have 2 finals today, for the club to be involved in 2 finals? It's a big deal.
It is. It's a huge deal. And hopefully that sends a message out, across Wales really, that we're here to compete. We're here to make ourselves known, and I think the girls, both the 19s and the first team out this afternoon, have really gone out to do that. It's been a strong first half from both clubs, to be fair, this afternoon. I think we just have to touch as well upon Gareth's musical talents, because for anyone that follows him on Twitter, they might know that he's had the guitar out early this week, been doing a little bit of songwriting, Gaz. Yeah, I do enjoy getting away from the actual footballing things, and Gem's brilliant. She just lets me go and pour it all out into the other room, and a keyboard in there and a guitar, yeah. So I do enjoy picking them up and writing the odd song about the owners or the fans or whatever, just from a fan's point of view. So yeah, something I enjoy, an escape from football. I mean, the thing is, though, you still haven't managed to get her on backing tracks yet, though. That's got to be the mission, hasn't it? Yeah, we're probably best off not going there, to be quite honest. But quite happy to leave him to it. He's good enough on his own. He's fine. Thank you both so much. Diolch yn fawr iawn. Thank you, Nikki. Diolch yn fawr, Nicky. Tash, ni'n credu bod yna just dros 1000 o gefnogwyr yma heddi. Mae'r awyrgylch yn gret, mae'n ddiwrnod special. So pan o ti'n chwaraewr ifanc, bod ti byth yn meddwl byddwn ni'n gweld y fath yma o beth o ran gêm y merched fan hyn yng Nghymru? Na, pan o fi chwarae pêl-droed rhyngwladol i Gymru, 4, 5, 6 mlynedd yn ôl, dim 1000 o bobl yma i gwylio ni. So mae jyst yn dangos sut fath o safle mae'r gêm yn ywod. Dim jyst o'n yng Nghymru, ond yn Prydain gyda'i gilydd. So, mae'n ffantastig. A hefyd, mae rhaid i ddiolch i chwaraewyr fel ti a fel Gwenan sydd wedi gweithio mor galed trwy gydol eich gyrfaoedd chi. Dyla fi'n siŵr bod Gwenan yn gwenu o wenu glist i glist yn gweld y fath yma o dorfeidd mewn gêm domestig yma yng Nghymru. Diolch, Sioned. Na ofyn iddi. Gwenu o glist i glist o weld ar achlis. Fi'n gwybod, mae'n cyrraedd rhyw bwynt lle mae angen stopio siarad am yr achlysur, ond ni ddim wedi cyrraedd y pwynt na eto, felly mae'n deg dweud am achlysur. Yn sicr. A o'n i yr un peth, fel, o'n i ddim yn meddwl, hyd yn oed 2 mlynedd yn ôl, bys ni'n gweld torfeidd fel hwn am spel hir. Fi yn teimlo fel, mae rhaid ni bod yn onest, mae llwyddiant Lloegr hefyd wedi helpu. Wrth gwrs bod achos maen nhw wedi dod... Clywed cefnogwr ifanc yn cefnogi Wrecsam yn gweud union hynny fan hyn. Yn sicr. O ran y tîm gyntaf Cymru, mae nifer fawr yn chwarae yn y gyngrair yna, so mae hwnna'n sicr di helpu a dod â'r sylw yna. Ond mae'r datblygiad mae'r gêm wedi cael yng Nghymru hefyd i bod yn aruthrol. Clod mawr i'r Cymdeithas Pêl-droed am y strategaethau maen nhw wedi defnyddio a maen nhw yn defnyddio i ceisio hybu. Mae rhaid ni cofio bod hefyd, mae fe'n datblygu nid jyst ar y lefel yma, ond lefel cyfranogiad. Mae yna wedi bod 89% datblygiad neu gwelliant mewn cyfranogiad o chwaraewyr ers 2018. Mae hwnna'n just yn anhygoel. Mae'n dangos faint o ddiddordeb sydd yn y gwlad yma gyda'r gêm yma. Oedd lot o waith i wneud ar ôl blynyddoedd o esgeil istod, ond mae yna waith yn cael ei wneud a mae gêm y merched yn dal fyny yn gyflym iawn. Fe ni'n mynd o ran hon, na'r cwestiwn mawr. Pwy fydd yn sicrhau dyrchafiad i brif adran Genero? Mae da ni bencampwyr y gogledd, yn erbyn pencampwyr y de. Wrecsam yn erbyn Llansawel a does dim yn ei gwahanu nhw ar hyn o bryd. Digon o gyfleoedd yn yr hanner cyntaf yna, ond dim goliau. Fe allan i fynd yr holl ffordd i gicio'r smotyn, cofiwch. Ond dychmygwch am y nerfau o gwmpas y lle. Os ni'n cyrraedd y pwynt yna. Wrecsam di ennill cyngor y gogledd yn gyfforddus, ennill 12 allan o 12. Sgorio 70 o goliau, dim ond 6 gol. Maen nhw wedi ildio yn eu cyngrair nhw, ond maen nhw'n cwrdd â tîm sydd wedi gwneud rhywbeth tebyg iawn lawr yn y de. Llansawel, ennill 15 allan o 16. Fe sgorio nhw 78. A Rosie Hughes bron mynd yn glir, mi oedd na gam sefyll. Llansawel yn gorffen 11 pwynt yn glir yn y de. Cei Conrad i roi dipyn o dymor i Wrecsam. Ond dim ond un tîm oedd yn mynd i ennill y gyngrair. Wrecsam oedd rheini. Mae'n gefnogwyr yma, mae'n faneri yma. Mae'n lliwgar. Mae'n gret, sneb yn cwyno am hynny. Nabod fe hefyd. Athro ysgol uwchradd Drenewydd. Dyw Gwenan ddim yn nabod pob athro yng Nghymru, jyst rhan fwyaf ohonyn nhw, fi'n credu.
Pawb yn gwybod pawb yn addgol. Ie, mae'n siŵr. Pawb yn ôl, neb yn apus edrych yn ysgol fori. Gwyliau braf yn dod i ben. O, rhaid ti codi yna. Wel, mae'n iawn i fi. Mae fy rhaid fi wedi paratoi gwersi fi anyway. So. Na, fi ddim neis mynd nôl mewn i tymor newydd. Barod amdani. Diwedd y tymor pêl-droed, diwedd y tymor ysgol yn agosau hefyd, yr haf yn agosau. Gymaint yn y fantol. Nwedig fan hyn. Rhaid i sgôr. Rosie Hughes. Falle eto. Ceisio gwneud gormod. Mae Llansawel yn y melyn llachar ma'n amgylchynu Rosie Hughes, ond dwi fi'n mynd i roi'r gorau iddi. Ennill y bêl na nôl. Dim newid. Dim newid o ran y patrwm hyd yn un chwaith. Digon o gyfleoedd yn yr hanner cyntaf. Dim amheuaeth am hynny. Y ddwy yn y gôl yn gwneud digon. Billy Mai Jones. A'r tafliad i Wrecsam. Mae'n mynd yn araf i fyny'r asgell. A mae'r ddau dîm chwaraewyr sy'n gallu ennill unrhyw gêm. Walkley at Baker. Baker wedi cael un o'r cyfleoedd mawr na yn yr hanner cyntaf. Mae Curl wrth i ochr i. Baker yn cael y tafliad. Nath Sharp yn dda iawn fyna, achos oedd hi'n gallu gweld bod Bowen moyn mynd lan moyn mynd lawr y asgell a cadw ar ei troed dde. Oedd hi jyst yn gorfodi i chwarae at gwendid hi. Walkley eto yn cystadlu. Wedi cael y penderfyniad fyd. Tafliad reit yn y cornel. Dennis Morgan yn y gôl i Wrecsam, wedi bod yn amlwg. Courtney Young hefyd i Llansawel, arbediadau pwysig yn yr hanner cyntaf yna. Nawr bod ni mewn i'r ail hanner. Mae'r eiliadau'n yn diflannu. Mae'r sefyllfa yn mynd yn fwy dramatig o ran y ddau dîm. Pob cyfle yn bwysig. Ble mae hon yn glanio gwedwch. Ond i ffwrdd o'r gôl maen nhw'n gorfod mynd am hyn o bryd ar ymdrech gan Broadley yn siomedig i ddweud y lleia. Oedd y set play yn really dda. Ti'n gallu gweld beth na mae eisiau gwneud. Creu wagle tu ôl y gôl a'r postyn bella. So, maen nhw wedi gweithio ar set plays, ni'n meddwl. Oedd Wrecsam wedi gwneud yn really dda ar y foment. Wel, nath y cyfanweithio tan y pwynt ola. I fod yn deg, Gibbard. Yng nghanol y cae. Dickens. A'r bach Lecrows. Os na le fan hyn, Jones. Llansawel ar draws, y captain yno. Lowry Ridings. Wrecsam yn ceisio cyflymu pethau. Fan hyn. Llansawel, fel maen nhw wedi bod, yn gadan. Wel, mae hwnna'n drosedd, bod y bêl yn mynd allan. Di angen gan Davies. Oedd gyda nhw'r safle fanna hefyd, oedd hi ddim really mynd yn le, oedd dim lle gyda hi fynd o gwbl. A oedd y pêl yn redig allan o chwarae, so just diffyg disgyblaeth. Ond un peth fydd yn amlwg iawn pan mae'r gêm yn mynd ymlaen yw lefelau ffitrwydd. Mae'n cael weddol fawr a'n amlwg, nerfusrwydd yn adeiladu lan i'r gêm hefyd yn chwarae ran. Mae'n cymryd fwy allan o'n chi na chi falle meddwl. Cwpl o chrwywyr Wrecsam fel Phoebe Davies yna Gibbard wedi enwi sawl gwaith wedi bod allan am gyfnodau gyda anafiadau yn yr wythnosau diwetha. Lle byddwn ni'n effeithio nhw. A pwynt arall, mae Wrecsam heb chwarae ar y gêm Ceicona yna. So, falle maen nhw bach fwy ffres mewn un modd. A fi'n credu dyna pam falle o'n nhw bach yn araf ar dechrau'r gêm, bys ni'n gweud. Jyst yn dod nôl lan i tempo'r gêm. Llansawel dal wedi bod yn chwarae gyda nhw gêm yn erbyn Pontardawy wythnos diwethaf. Dickens. I fyny'r cae unwaith eto. Mae'n dechrau bach araf i'r ail hanner yma. Hyd yn hyn, 5 munud na wedi ymlwybro heibio. Colli meddiant yng nghanol y cae Jenkins eto yn cipio'r bêl i Llansawel. O, dal mewn, y bêl na'n spinio, ond allan yr athi yn y pen draw.
Mae rhaid i Love It mynd yn fwy dyn fan'na. Chi'n methu caniatáu rhywun troi. Mae hi wedi cael gymaint o cyfleoedd i troi y cyrl. Pob tro mae'n pigo lan y bêl. Mae dyn i ddechrau, a wedyn mae'n rhoi'r hanner llath yna. Unrhyw chwaraewr da, mynd i troi, enwedig unrhyw blaenwr, moyn chwarae cryfder nhw a cymryd pobl ymlaen. Ond mae jyst yn neud gwaith anodd i hi ei hun fan'na, Love It. O cecrydd oedd y penderfyniad yn y pen draw. Cyfle i Llansawel. Chwaraewyr mawr o'r cefn, Brooke Llywelyn, Lowry Ridings, y ddwy sy'n amddiffyn yn y canol yn y cefn nawr yn gwthio i fyny. Llywelyn oedd yno hefyd, neb yn cael gafel arni. Heibio pawb. Ddol i mewn gan Broadley. Llywelyn, yn amddiffynwr, dal i fyny. Baker nawr. Wedi bod yn brysur lawr yr asgell dde, dim ffordd drwodd. Hwna'n well gan Mia Roberts. Ti'n gallu gweld fyna, mae wedi dysgu y hanner y gyntaf. A fyna mae'n gwybod, dwi'n gallu gweld yr ymysodwyr, dwi'n gwybod mae hi yna. Os yw'r pêl yn mynd na, dwi'n agos i trio cloi lawr y bêl gyda hi. So, yn well ganddo hi y hanner yma. Walkley, edrych am Baker. Ac eto Roberts sy'n clirio. Mia Roberts. Dwi'n casau gwneud hyn, achos ni'n neud a lot yng Nghymru. Enwi rhieni pobl, ond Neil Roberts, tad Mia Roberts, yn un o cyfryngau mawr ar y cae ras. Gyda Wrecsam am flynyddoedd. Profiad yn y gyngred Bill George hefyd. Cawai fe'n dychwelyd i'r rhyl ar un adeg, yn trosglwyddiad mawr yn ei ddydd yn uwch yn y Cymru. JD, ond nawr Mia sy'n disgleirio. Ac yn dysgu'n gyflym, wedyn ni. Fel encyclopedia fan hyn. Dwi'n sy'n darllen pethau. Gwaith cartre. Dwi'n nabod Robo. Nawr te. Oedd e'n neud rhywbeth gyda Man City pan oedd fi'n yn chwarae gyda nhw. So, right. Siwr bydde, unrhyw athrawes yn falch bod fi'n neud gwaith cartre gwahanol. Ddim jyst yn troi lan, ddim di paratoi. A Seren. Fel ym mhlant fi. Heno yw'r noson, mae'r rhieni ar draws Cymru yn troi at i plant o gweud, unrhyw waith cartre na ti'n neud? Bod nhw wedi gweud na am bythefnos dros y pas, cynsa dim yn mynd, da fi'r thing ma'n i'n goffa wneud. Wel, gwaith cartre a golf i fi, lot o'n hawsfod. Just cadw'n actif, sicrhau bod chi'n neud rhyw fath o clwb. Ni wedi llwyddo gwneud hynny, ta beth. Gwych. Fi'n hoffi'r gwaith cartref na. Dim gwaith cartref, just cadw'n ffit. Ie, grêt. Bydde ti wedi gallu, cael Gwenan fel athrawes, fel cwestiwn mawr. Yes. Bydde fi pein yn y bym, dwi'n meddwl, i Miss Harris fan hyn. Gath i chwaer fi fel athrawes. Gofyn i chwaer. Na, chwarae teg wedi cael... Nath i'r un ysgol ar yn am sy'n fan hyn, so maen nhw'n siarad yn uchel amdani. Ond ie, yn union, am ysgol. Os yna gyfle da ni fan hyn? Mae'n dawel ar un o bryd, mae'n nefusrwydd na wedi dod nôl i'r gêm. Ni bron wedi cael 10 munud yn yr ail hanner. Cymaru ar diwedd yr hanner cynta. Mae'n llawer wedi digwydd. Mae'n teimlo'n ofalus o bosib. Walkley, draw at Baker ar y gair. Mae Walkley mynd am dro, ond mae Baker yn cael cyfle. Mae Walkley ddim mor dda. Mae jyst yn ffeindio'r hanner llath yna. Troi dda. Jyst yn symud y bêl i ffeindio'r hanner llath. A wedyn, chwantig mae Baker yn ein arbennig o fai. Neu'n y redyr ar draws y chwarae'r gyntaf. Ond yn pwyso nôl wedyn. Dyna pan nath y bêl dros y bar. Wrth i fi ddweud bod yr ail hanner wedi bod tipyn mwy tawel. Be sy'n taro chi yw bod yr ail hanner hefyd yn digwydd yn hanner Wrecsam o'r cae. Os y Llansawel just yn gwthio nhw nôl. Fwy. Ond dyn nhw'n cael llawer y gyfle i ddod allan o hyn. Wrecsam yn amddiffyn. Mwy na ymosod. Mae'r drymiwr wedi cael digon. Ni'n meddwl bod dawel yma, mae'r drwm wedi diflannu. Lle bod nhw'n nerfus yn gael Llansawel yn pwyso eto cic gornel i bencampwyr Cyngrair y De. Eto, mae Baker a Llywelyn yn cywio yn y canol. Ond eto mae Wrecsam yn clirio. Yn dda hefyd. Love It, ddim yn gallu cyrraedd na. Le mae hon yn glanio. Nôl mewn i'r canol, Walkley yno, ac am dar. Morgan yn y gol. Dim problem.
Mae Wrecsam wedi bod yn amddiffyn really dda yn y gêm yma, y Corneli. Mae Llansawel wedi gwneud set plays, obviously, ond mae nhw wedi amddiffyn yn arbennig o dda. Powell ar bas. Ie, mae rhaid bod nhw'n gwrando ar Tash Harding yn y gêm yn erbyn Ceycona yn just yn nodi'r hyn oedd yn fydd. Ceycona yn achosi gymaint o broblemau o ciciau rhydd, y ciciau gosod iddyn nhw. Wedi cael cyfle i weld Llansawel yn yr wythnosau diwetha hefyd. Mae'n sy'n ddiddorol cymaru y ddau dîm. Mae rioed wedi cwrdd o'r blaen. Pencampwr y Den efo'n pencampwr y Gogledd fel ni wedi sôn. Wrecsam wedi ennill pob gêm. 12 allan o 12. Llansawel wedi ennill 15 o 16. Dwi'n Wrecsam ddim yn helpu hun o dechrau'r hanner yma. Maen nhw dan pwysau, mae Llansawel yn gwasgu. A wedyn maen nhw'n ceisio chwarae trwy'r triannau fan hyn. Weithiau, just deall sefyllfa, safle gêm. Just ryddhau'r pwysau yna, just cael pawb lan. Cael y nerfusrwydd yna o'r ail hanner i ffwrdd. Ydyn, mae'n wych bod nhw'n trio chwarae o gwmpas, ond mae angen deall gwahanol adegau a pwysau gwahanol, momentum gwahanol mewn gemau. Yn yr cyfnod na yn y gêm yma, dwi'n credu, le mae yna chydig bach o bwysau ar Wrecsam. Gwnion sy'n byddwn yn ymateb o ran hynny. Lle bod Llansawel yn synhwyro bod yna gyfle i daro hefyd. Ond cofiwch am Rosie Hughes, y seren wyb yma yn yr ymosod i Wrecsam. Cofiwch gymaint y goliau mae Wrecsam wedi sgorio tymor yma hefyd. Mae nhw'n beryg bywyd. Dangos i cryfder amddiffynol maen nhw yn gorfod gwneud ar hyn o bryd. Yn dyn ôl eto i Llansawel. Walkley yn disgyn. Dan bwysau. Ddim di aros i oedi. Bant o, mae'n goffod yn ôl sy'n drieni mewn ffordd, ond dyna ni, penderfyniad o'r un wneud. Wel, oedd y pel yn symud, oedd y pel yn rolio. Mae rhaid bod y pel yn llonydd. O'n i'n syni, achos o'n i'n meddwl bod Charlotte Carpenter wedi gadael yna i fynd. Ond Walkley eto yn gweld y cyfle. Bron di cael cwarter awr ar ail hanner. Ar ail hanner fwy na heb i gyd oedd i digwydd fan hyn yn hanner Wrecsam o'r cae. Cynogwr Wrecsam yn codi llais yn Llansawel sy'n codi'r bêl tuag at y Cwrt Cosby. Ble mae'n glanio. Crysau Melin a Walkley eto yn y cwrt a draws y gol. Rywsut mae'n aros allan. Baker i Llansawel. Crysau coch yn ôl na. Wel eto mae Llansawel yn dod mor agos. Ond dyn nhw ddim yn gallu cael y gol agoriadol. Holl bwysig yn arfer Wrecsam. Gyda Gibbard yn ceisio gwrth ymosod, mae'n ras, o mae Hughes ddim yn mynd i gyrraedd yna. Ella Roberts yn ôl yn barod am Hughes, byddwch chi'n tybio. Waw, Mia Roberts, pwyll i backhilio'r bêl oddi ar llinell ei hun, chwarae teg. Eto Walkley jyst yn ffeindio'r gwagle bach yna. Dim problem. Fyswn ni ddim cweith pwyddi ymlac y gymaint o hwnna, sy'n ni'n amddiffyn. Ath yn syth o'r Baker hefyd, mae'n rhaid cyfadde. Ie, mae'n lwcus bod Baker di seithi a ddim di erbyd, so mae'n lwcus fanna. Cool, calm and collected. Ond os oedd y gol di mynd mewn, dos y geiriau arall i cael ddyddio, dwi'n meddwl. Dickens ar ymdrech, Wrecsam yn hanner Llansawel. Am unwaith yn yr ail hanner yma. Ie, diddorol gweld ymateb pawb. Oedd un person di ymlacio, sef Mia Roberts. Young yn gadarn yn y gol. Ond chi'n cyfri'r cyfleoedd, ydych chi'n dechrau meddwl, yw Llansawel yn mynd i ddyfaru? Methu'r cyfleoedd yma. Weithiau mae yna deimlad o gwmpas gêm, y sgript yn cael ei sgwennu. A Wrecsam nawr, chydig mwy o le iddyn nhw. O, colli meddiant, eto Jenkins sydd wedi bod yn wych drwy'r gêm, ond y bas ddim cystel. Mi oedd yna opsiwn syml yno. A Jenkins, mae mor gystadleuol. Allan o wynt neu beidio. Gwaith da. O Baker yn cyfuno. Hyfryd gan Curl. Y sodliad. Baker
Tresa Melin yn disgwyl yn y cwrt canol, Walkley wyn ohonyn nhw. Mae'n gallu troi ac ergydion syth lawr gorn gwrdd Morgan yn y gol. Walkley, yr un sy'n ysbrydoli, ond nid yr un sy'n sgorio. Just eto cadw ar y llaw, nath i mor dda. Mae'n gallu rolio chwaraewyr yn dda iawn, mae'n dal chwaraewyr, mae'n pinio nhw mewn, o wedyn, just cadw yn isel, dim byd yn waith i gol-geidwad, mae'n syth ati i fydd un tymerig. Baker, mae'r ergyd yn teimlo'n flinedig. Wel, mae Nicky John wedi bod yn crwydro'r cae, a mae wedi bod yn disgwyl amdano ni yn amyneddgar yng nghanol y cefnogwyr, Nicky. Diolch Dal, we love you Ferry, we do ydy'r grif fan hyn. Evan, if there's an award this afternoon for the noisy section, you guys win it hands down. Thank you very much, yeah, we have been noisy, but it's just because, you know, we've come up here, you can hear them, it means so much to everyone here just to be in this game, it don't matter about the result. We've come here 2.5 hours, 3 hours with a stop, just because we want to see these girls do well, and at the end of the day, it doesn't matter who you've got upstairs, it doesn't matter what money you put into the club, because Ryan Reynolds and Rob aren't playing today, are they? At the end of the day, we got all the girls from Britain Ferry, they all go to work tomorrow, and all these girls, they don't know how lucky they are to play today, but you know, the community we've got, it's all about the community aspect here. Everyone knows each other, everyone, I can point out everyone and have a conversation with them. It's just about, you know, the community aspect. Everyone in the Ferry in South Wales is rooting for these guys here. There's a corner coming in for Wrecsam. Thank you. Enjoy the rest of your afternoon. Thank you very much. Thank you very much. Diolch, Nicky. Dwi'n credu bod fi'n caru cefnogwyr Llansawel. Maen nhw'n ddoniol am gymeriadau. Rob Ryan ddim yn chwarae. Wrecsam sy'n pwyso. Reit mewn i'r canol, Young allan. Bobl bach, mi oedd na drosedd yn y canol. A na, braf iawn, gweld y gefnogaeth na o Llansawel. Mor frwdrydig. 2 o'r hanner, 2 awr gyda stop. Mae hwnna'n bwysig, dwi'n gwybod, i deithio yma. Y Gregs yn bil. Mae yna Gymru eraill i'r gan, yn aml. Jyst i bwysleisio hynny, a mae yna stopi eraill. Ond fel wedodd e, hyfryd gweld y cymuned yna. Fi ddim yn fan o dod â perchnogion Wrecsam mewn i dde, achos chwarae teg, mae'r merched yma, Wrecsam di elwa, ond nid penderfyniad nhw yw hwnna. Gyda mae pawb, mae lot o teimladau ddim moyn i nhw mynd lan achos yr arian, ond maen nhw wedi bod yn chwarae'n dda heb yr arian hynna'n blaenorol hefyd. Do, mae angen canmol yr ymdriniadolaeth nath ddod ar tîm yma, tîm y merched yn ôl. Y tîm yn dod i ben yn 2016, ond o fewn 2 flynedd, ond wedi brwydro'n galed i ddod ar tîm yn ôl. Llansawel, the Ferry, wel yn gweud, penderfyniad 10 yn ôl nawr i ddechrau tîm merched. Walkley eto. Cyffyrddiad campus, ond fel o'n i'n gweud eto, mae Wrecsam hanner llath oddi arnyn nhw pob tro. Ti'n rhoi'r pwysau yn ymlaen, mae hi'n teimlo bach o pwysau, fydd hi ddim yn gallu reoli'r bêl mor hawdd yna. Just trwodd y penio'r bêl, dwi'n meddwl, fanna. Just paid o rhoi'r amser na iddi hi dod yn nhw lawr. Dwi'n meddwl bod Wrecsam yn bach yn ofnus o'r o'r mei. Baker eto. Lyfet yn gwneud digon. Falle bod nhw wedi cwrdd â chwaraewr tebyg o'r blaen yn eu cyngor nhw, a chi'n gweld yr ystadegau, mae wedi chwarae i Gymru ag ati. Falle bod chi yn rhoi gormod o barch yn ei aros am eidr, ac mae Llansawel yn mynd am yr ergyd, Lucy Powell yn mynd amdani. Falle bod e'n hawdd, gormod o barch am hynny. A dyna be, mae'n edrych fel na hefyd. A mae Gwenan wedi gweud hwnna yn y hanner cynta. Os ni'n roi rhywun gormod o barch, bydden nhw yn mynd yn erbyn ti o fewn y gêm. Bydde fe'n dangos hefyd, bydde ti'n gwneud mistakes, neu camgymeriadau, bydde ti'n gwneud penderfyniadau wahanol hefyd. So, just paid a becso amdano hi, chwarae gêm ti, a chwarae fel tîm. Wel, mae'r bas na bach yn wan. Oedd rhaid i Morgan ddod allan. Dyna nath i. Light foot. Llawn triciau ar rasgell. Ni'n bydd o llawer o hynny hyd yn hyn o ran Lightfoot ar Wrecsam, Dickens ymlaen at Rosie Hughes, nawr de, seren y sioe fel arfer i Wrecsam am dacl gan Captain Llansawel, Lowry Ridings. Neb yn tynnu nôl a neb yn cwyno. Tacl campus fanna. Y cyffyrddiad gan Hughes just bach rhy dwfn eto, a rhaid i amser i rein am berffaith am un athi.
Hon am peach. Alla ddim meddwl am y... Dwi'n gwaith yn gweithio'n Gymraeg, so fi'n mynd i weid, bod hon am peach yn acw. Chwarae teg. Cic Cornel yn chosi problemau hefyd. Gêm a di deffro, gyfeillion. Young yn dod allan. Y Wrecsam sy'n pwyso nawr yn sydyn. O, mae'n syndod sut mae gêm yn gallu just newid. Yr teimlad o gwmpas gêm yn gallu newid. Yr un tackle na'n codi pawb, ond falle wneud y godi Wrecsam hefyd. Dyna sy'n ironig. Mae cyflymder Hughes yn achosi gymaint o problemau. Mae Llansawel ddim falle'r gyflymach yn y cefn, so mae'n cael llawer o fydd gyda unrhyw peli sy'n mynd dros y top. So, a weithiau, edrych chi moyn chwarae pêl-droed deimliadol, mae angen just chwarae cryfderau chi. Yn gweld bod Llansawel yn ceisio edrych i chwarae trwy Laura May Walkley, ble maen nhw gallu yn y pocket yna, ble i gymharu. Just defnyddio cyflymder Rosie Hughes trwyddo a wedyn cefnogi. A ni dallen cwpl o bethau yn gynharach neu oedi, ni weld y cyfle yma. Lightfoot nawr i Wrecsam, yn troi un, ddim yn gallu mynd yn bellach. Cwpl o amddiffynwyr Llansawel yn arfer bod yn asgellwyr wedi symud nôl yr amddiffyn, felly falle dim just o ran heddi, ond yn gyffredinol, felly falle bydd y cyflymder na'n bwysig. Gyda Rosie Hughes yn ceisio gwrth ymosod yn yr ail hanner. Curl ymlaen at Baker, maen nhw wedi bod yn cyfuno tipyn yn yr ail hanner yma. A popeth yn yr afi ymwneud eto gyda Morgan. Chi'n gweld yn glir gan Morgan bod opsiynau'n bryn iddi. A ni wedi mynd hanner ffordd drwy'r ail hanner. Neb di eilyddio chwaith. Pwy sy'n mynd i fentro gyntaf, pwy sy'n mynd i newid pethau am hynny. Wel, na beth yw enag, mae fel game o chess. Yn enwedig, mae'n gêm enfawr ta beth, gyda gymaint yn y fantol. Ni nawr mewn yr 20 munud olaf yn y lai, Rosie Hughes eto. Ceisio croi, digon yn ôl iddi. Ac wrth i'r eiliadau na ddiflannu. Mae'r tensiwn yn cynyddu. Un camgymeriad o bosib fydd y gwaniaeth. Gwaith amddiffynol Sharp gan Katie Sharp. Mae'n rili diddorol i gweld y cystadleuaeth yn canol y cae rhwng Laura May Walkley a Lily Mae Jones. Lily Mae hi di chwarae i dan 19 Cymru hefyd, so i gweld y ddau na mynd ati fe, ar y foment dwi'n meddwl bod Laura May Walkley yn ennill y cystadleuaeth, ond mae Lily Mae Jones, mae hi yw'r person sy'n gallu edrych am y passes rhwng yr amddiffynwyr i Rosie Hughes, dwi'n meddwl. Mae hi angen mynd ar y bel yn fwy. Trio ffeindio hi yn y pocedi hefyd. Mae wedi creu mwy na'n rhywun arall o ran Wrecsam tymor yma. Wedi bod yn chwarae'n wych o ran y tîm dan 19. Tîm dan 19 Wrecsam yn y rownd derfynol cyn y gêm yma. Colli'n erbyn Caerdydd. Hynny mae'r ail dymor yn olynol. Ond mae 3 neu 4 o'i chwaraewyr nhw ddim ar gael. Gan bod nhw yn chwarae'r tîm ifanc, felly mae yna eilyddio. Wrth i ni weid pwy fydd yr eilydd cynta ymlaen i'r cae. Mae Molly Jane Jones yn dod ymlaen. Chwaraewr ymwysodol, canol y cae, sydd hefyd yn chwarae ar yr asgell. Edrych fel bod ni wedi mynd syth lan i chwarae lawr y canol. Wel, sgoriodd i 2 gol yn ei gêm diwetha nhw, yn ebyn Pontar Dawe. Does dim llawer o... So mae angen dyfalu ble mae hi'n mynd i chwarae. Syth lawr y canol. Baker o'r ar yr asgell, felly mae Curl nawr fel sy'n mynd allan i'r asgell. Llansawel yn mynd amdani. Ar y gair tas yn sôn am y 2 chwaraewr yng nghanol y cae. Mae hi'r person sy'n gallu ffeindio'r passes either i Rosie Hughes, ond ar y foment mae Laura May Walkley yn wneud yn job ffantastig. Un yn 31, a llall yn 17, felly mae yna flynyddoedd rhyngddyn nhw. Adran, neb yn Wrecsam Adran nawr yn pêl-droed, wel, ie. Falle, dyma ni. Beth yw'r Adran? Ydy hynna'n arwydd bod ti'n mynd bach yn henach, ydy e? Mae'r eilydd yn cael cyfle'n syth ac yn gorfodi arbediad Molly Jones. Ond Derfynol Morgan yn gredigol. Mae yna olwg benderfynol ar Molly Jones.
Ond sicr, yn nath i rediad da fan hyn, jyst yn chwarae ar y ysgwydd olaf. O love it, a wedyn, dro ddim yn meindio i'r gydio gyda'i coes chwyth. Yn chwarae teg Morgan edrych ar ôl y posib flaen yna'n dda. Ond na ryw gip o Erling Haaland am y rhediad na. Mae'n rhaid gweud, felly mae'r gwallt ar popeth yn cyfuno'n penderfynol dros ben. Llansawel eto, a'r siomedig da'r gic gornel na. Ti jyst i roi pwysau ar y merch na. One sentence. Just y ffordd nath i... Just dyw Kevin De Bruyne ddim yn y canol. Fag Walkley felly, nath i fwydo i. Gawn ni weld nawr. Felly fod nhw'n gallu cyfuno fel yna. Just y ffordd nath i droi a dechrau rhithro ti ar gol. Dwi ddim yn helpu sefyllfa fan hyn. Dim pwysau. Fel maen nhw'n gweud. Mae wedi creu argraff achos o'r man. Wrecsam yn dal i tir, ond ydyn nhw. Hyfforddi'r ceia at Lightfoot. Mae Lightfoot wedi drysu. A rhoi cyfle i Llansawel gam i nôl. A dyna hi eto, Jenkins. Di oedd yr un oedd yn trio redig ymlaen, camu ymlaen i'r bel yn y lle gynta. A wedyn nôl mewn siap i mor dda. Un beth gyda Lightfoot, fi jyst yn teimlo, mae wastad yn troi nôl mewn. Ond mae hwnna'n helpu Llansawel wedyn. Maen nhw jyst yn cael hanner eiliad bach ychwanegol. Cael nôl mewn siap nhw neu i aldrefnu. Wrecsam ddim wedi gweld llawer o hanner Llansawel yr cae. Hyd yn hyn. Nôl, maen nhw'n gofyn mynd eto. Dennis Morgan yn y gol. Dan bwysau. Gan Jones. Katie Sharp sy'n clyrio. Yn syth at Ella Roberts. Cefnogwyr yn codi llais. Criw Llansawel tu ôl y gol. Cefnogwyr Wrecsam yma hefyd. Rownd Derfynol. Pencampwr y de yn erbyn pencampwr y gogledd. Dim ond un sy'n esgyn. A mae'n disgwrdd i Rosie Hughes fynd ar rediad. Cryf arall, Young ddim yn cyrraedd na, mae'n gyfforddiad, mae'n gol, mae Wrecsam di taro, yn sydyn, mae Pritchard wedi taro, Rebecca Pritchard yn cael y gyfforddiad, lleia sydd yn bosib yn sicrhau'r eiliad fwyaf i Wrecsam. Maen nhw ar y blaen, di Llansawel ddim yn gallu credu'r peth am eiliad. Pritchard, mae Wrecsam ar y blaen. A dyna pan fel blaenwyr chi'n cael eich dysgu i wneud y rediad ar draws y bos yn flaen. Chwarae teg, chwarae dda iawn gan Hughes lawr yr asgell fan hyn. Penderfynol iawn, cyflymder eto. A wedyn fel ni'n gweld fan'na, rediad ar draws y postyn blaen. Perffaith o ran y dysgu fel blaenwr a jyst y cyffyrddiad lleia yn cymryd i ffwrdd o Young. Cyffyrddiad arbennig o dda, dwi'n meddwl fan'na. Deft touch yn ni'n gweud yna, ond ie, ffantastig. Mae'n edrych y well, y mwyaf chi'n gweld ar wen yn dweud y cyfan, ni'n sôn gymaint am goliau Hughes, hi sydd wedi creu Pritchard, oedd yn ceisio creu gymaint yn yr hanner cynta, ar draws y gol geidwad, cyffyrddiad lleia, eiliad fawr, cwarter awr i fynd. Draw at chi Llansawel, be allan nhw'n wneud fan hyn i ymateb? Ceisio taro'n syth, maen nhw wedi creu gymaint, maen nhw wedi mwynhau'r meddiant, maen nhw ar ei hôl hi nawr de. Jenkins eto, sydd wedi bod mor ddylanwadol. Wel, ei ddim trwyddo pawb, bod ni'n ceisio gwneud hynny. A Wrecsam yn clyrio, maen nhw'n gwybod. Allan nhw ystyn ôl, dal i tir, a gweld beth mae Hughes yn gallu gwneud, tra'n gwrth ymosod. Hughes eto, yng nghanol popeth. Llansawel yn clyrio. A ti'n be, mae'n mynd i chwarae, mae hwnna'n mynd i chwarae mewn i cryfder Wrecsam nawr o y cyflymder sydd gyda nhw. A maen nhw jyst yn gallu gwrth ymosod. Tra bod Llansawel yn gwthio fwy o niferoedd ymlaen i ceisio cael y gol ar ôl mewn i'r gêm. Am stori sydd da ni fan hyn. Bydd Llansawel mewn sioc, dwi'n credu, ond gyda gêm yn disgwr. Un eiliad yn newid y cyfan. A mae stori ryfeddol. Clwb Pêl-drod Wrecsam yn mynd tu hwnt i gêm y dynion. Maen nhw drwyddo eto, Lightfoot. Mae'n fe'n ymestyn tu hwnt i'r cae ras ar draws y ddinas. Ydyn nhw yn mynd i ennill y gêm arbennig yma. Ac esgyn i'r brif adran. Pritchard sydd wedi cael y gol.
Mae'n geith i fyddeiant am y basna o bosib, os o'n ymlaen i ennill. O, ni'n mynd i gael cwarter awr mawr nawr nag nhw. A Llansawel yn mynd i orfod taflu popeth at hyn. Dyna maen nhw'n neud yr eilydd. Unwaith eto, Jones. Walkley. Ti'n bod yng nghanol popeth. Love it. Oedd hi di amddiffyn fanna yn well yn erbyn Laura May Walkley. Trwy gydol y gêm, oedd Laura May Walkley yn mynd hebio hi yn rehawse. Ond yna, oedd hi wedi gwneud yn really dda. Sefyll hi lan, paid yn mynd mewn, yn rhy gyflym, a wedyn ennill y bel. Bron chi'n gweld chwaraewyr Wrecsam yn dysgu o flaen eich llyged chi. Falle bod ddim gymaint o gystadleuaeth a hynny yn y gyngrair. Maen nhw'n cwrdd â pencampwr y de fan hyn. Mia Roberts sy'n gadael. Felly mlaen yn ei lle. Ella. Clifton Stringer. Amber Lightfoot yn gadael hefyd. A Whitefoot ymlaen yn ei lle. Lightfoot yn gadael, Whitefoot ymlaen. Mae'n syml i'r sylwebydd, ddyle ia. Chwaraewyr ifanc yw Whitefoot, 17 mlwydd oed. Ddwy o'n nhw'n ifanc iawn. Clifton Stringer hefyd yn 19 am ddiffynno rhyw Stringer. A just bach o ailstrwythuro. Union yr un siap, ond Phoebe Davis yn dod mewn i'r canol a Erin Lovett wedyn yn mynd i'r stafell cefn o'r chwyth. Jenkins eisiau'r tafliad, ddim yn cael y phenderfyniad, 12 munud i fynd. A mae Wrecsam ar y blaen. Pencampwr y gogledd, cofiwch, yn ebyn pencampwr y de. A'r enillwyr fydd yn esgyn i'r brif adran tymor nesa. Ac ar hyn o bryd, bydd da ni brif adran sy'n cynnwys Caerdydd, Abertawe, Wrecsam. Diddorol. Diddorol iawn. Os mae unrhyw beth fel tymor yma hefyd, fydd e'n tymor cyffroes iawn. Caerdydd yn cael ei cyroni. A derbyn y teitl ddoe yn Stadiwm Dinas Caerdydd o flaen Torfawr eto hefyd. Llansawel yn edrych bach yn nerfus yn y cefna. Mae rhaid nhw wthio fyny. Sy'n dewis dan nhw Llywelyn yn camu'r cefn dan bwysau gan Rosie Hughes. Curl. Heibio I love it. Wrecsam yn ôl. Cerff yn ôl. Walkley nawr. I Llansawel. Dwy yn disgwyl yn y canol. Walkley'n ceisio mynd I hun sgwni. Mae wedi bod mor amlwg. Mor ddylanwadol yn y gêm yma. Ydyn nhw'n dechrau rhedeg allan o syniadau sgwni. Ridings. Cyfle I droi Deacon. Fleur Jenkins eto. Os oes rhywun yn gallu newid pethau, Fleur Jenkins yw honno. Walkley. Ar ochr y cwrt Cosby. Ar linell wen. Bron yn y cwrt. Cael ei gorfodi allan. Gan Clifton Stringer. Dal yno Walkley. Dal I fynd. O neb di tynnu nôl yr eilydd sy'n troi. A'r gol geidwad yn glanio ar y bêl. Delyth Morgan. Molly Jones. Bron. Gwneud gwahaniaeth. Nath Walkley'n dda eto. Just John ffeindio'r hanner llath yna. Wedyn newid yr ongl. O chwarae teg. Erin Lovett. Am ddiffyn da. Just yn cael y coes yma allan. Just cymryd y pŵer I ffwrdd o'r ergyd. Walkley. Eto. Wrecsam yn gwneud digon. Llansawel eisiau cic ddrif, tafliad gan nhw. Dacl gan Pritchard. Yr archarwr ar hyn o bryd. I Wrecsam, Rebecca Pritchard. Hi sydd wedi cael y gol. Sy'n gwahanu'r ddau dîm. Y symudiad yn addo chydig sydd trwy o ddrathi. O 9 munud sy'n fynd fan hyn. Dewch i ni fynd ôl at Nicky John. Yma
hefo teulu Lily, Mae Jones. Mae gennym ni 2 madrif fan hyn a 9. 9, da chi ar bigad rain, dyda? O, dwi yn wir. Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl rhan gynta, oedd y 2 dîm yn chwarae'n antros o dda. Dwi'n meddwl bod y 2 dîm di blino rwan. Ond mae Wrecsam yn cyrro ar hyn o bryd a dyna pwy da ni eisiau ennill. Naturiol. Da chi'n browd iawn o Lily hefyd, ydda? O, da ni yn browd iawn ohoni. Dwi'n meddwl bod hi'n un o'r iengan y tîm yn dydi. Dydy mond, beth i, 25 oed ydy'n de. Mae mwyafrif o'n nhw'n ugeiniau yn dydyn, dweud y gwir. Dwi'n mynd i ddod ffordd hyn i siarad efo'r 2 fodryb wan. Da chi'n andros o falch ohoni. Faint da chi'n mwynhau pnawn yma? Da chi wedi bod yn sgrechian yn ynglys di? Dwi'n yn siŵr as y mwynhau ydy'r gair. Stress di'r gair. Dwi fel len, dwi'n cuddio, dwi fel len, a dwi'n fatha, argyr mawr. Ond, da ni'n curo ar hyn o bryd, un i ddim, so dwi'n gwybod beth sgan i ar ôl rhyw 5 munud. So just croesi bysad wan. Mae yna tensiwn yn does. A pwy sy'n gyfrifol am y fannar arbennig ma fan hyn? Wel, y plant ydi diseinio fo'n de. Ia, nath Liliau brawd cynllunio hwn i gofio am tad nhw Gareth, sef yn brawd ni. A mae'r banner yma'n mynd efo ni i bob un gêm. Bob un gêm. Mae Lili'n licio cael hwn. Hwna'n special iawn. Bendant. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch. Diolch i Nicky. Mae 9 ar bigger drain, fe gofiwn i hynny. Ble mae taid ar flaen i draid am hynny. Ar hyn o bryd, Wrecsam yn mwynhau meddiant yn hanner Llansawel o'r cae. Molly Jones yr eilydd i Llansawel. Trosedd, 7 munud i fynd. Angen gol ar Llansawel. Trosedd dda gan Phoebe Davies fan oedd angen. Oedd hi wedi troi hi Molly Jones a jyst angen bod Wrecsam cael fwy o chwaraewyr nôl. Chris Melin yng nghanol y cwrt Cosby. Ond yw'r bêl ddim yno. Mae'r bêl gofyn mynd nôl. Wrecsam yn drefnus. Mae'n aros am y cyfle yna. I daflu'r bêl i fyny'r cae. Mae'n gymaint o les ar y draw ochr agosa at y camera i fan hyn. Fleur Jenkins eto. Sydd trwodd. Nawr mae'n colli'r meddiant. Nawr, falle bod yna broblem. Digon yn ôl i Llansawel. Edrych am un o ser y tymor, Megan Curl. A mae Lovett o draws. Curl ddim yn hapus. Rhoestredigaeth yn amlwg, chi'n deall hynny. O, fi'n credu bod yna gerdyn yn mynd i ymddangos fan hyn. Un o'r ochr y cae. Un o'r gryw sy'n cynorthwyo Llansawel. Y Bielsa yn ystod ar y bocs. Mae wedi cwichtio rhywun, fi'n credu. Wel, hwnna yw'r ail cadw melyn a mae wedi rhoi yn ystod y gêm am siarad nôl. O'n eilyddio o'n blaen ni. Wrecsam unwaith eto sy'n gwneud hynny. Mari Gibbard sy'n gadael, Libby McKenzie yn dod ymlaen yn ei lle. 20 oed McKenzie. Mae ail gyfnod hi gyda'r clwb hefyd. Nath i symud i'r de i fod gyda Academy i gleithio Spêl-droed. Ond mae'n ôl gyda Wrecsam fel bydd gymaint o chwaraewyr, chi'n tybio. Meddyliwch mwy o chwaraewyr bydd yn cael ei denu nawr. A draws y gogledd hefyd. Wel, o ran y system Academy, mae yna un yn y de a wedyn mae yna un yn y gogledd hefyd. Oedran dan 12, dan 14, dan 16, am nhw chwarae'n erbyn wedyn cyngreiriau Academy'r bechgyn. Oedran un o dan. Mae'n profiad dda, nifer o chwaraewyr y ddawol iawn yn y ddau Academy. Yn dod trwyddo ar hyn o bryd. Mae'n amser i hyn newid, ond mae cael clwb o'r gogledd yn y brif adran yn newid y sefyllfa o ran y brif adran. Y seintiau newydd, yr unig un i'r gogledd o Aberystwyth sydd yno. Mae'n teimlo fel cyngrau'r ddeheuol ar hyn i bryd. A seintiau newydd di ennill nebyn y Met, ddo. O 5 i 4. Ond byddai cael Wrecsam yn glwb o'r gogledd. Mae'n y fach o ddadlen parhau fan hyn. Mae hyn di bod yn myd-losgi wedyn ni. Rhwng Megan Curl a Erin Lovett. A mae Curl yn emosiwn y cyfan. Ond yn gweld
Yr eiliadau na'n diflannu. Wel, gath Cyrl bach o go, tua munud yn ôl, dyna beth o diarwain at y cadw melyn o'r blaen, chwarae teg. I love it, nath i cadw pwyllu ar y ddau ychlysur. Ond jyst yn gweld fan hyn, Dickens yn dod. Mae'n un yn rili dda, mae'n cael corff hi ar draws Laura May Walkley, ond mae jyst methu cyrraedd y bel yn gyntaf. Llansawel yn taflu popeth. A mae popeth yn granio'n dwt i Derfynol Morgan ar hyn o bryd. Tair munud i fynd fan hyn. A Wrecsam ar y blaen o gol i ddim. Mae'n sefyllfa fregus i'n gol sydd ynddi. Ond dyn nhw'n di bygwth y gol gymaint o hynny ys mynd ar ei hôl hi. Dwi'n siŵr sy'n gallu cadw honna ar y cae chwaith. Molly Jones yn gwneud ei gorau. Ddim yn gallu cyrraedd na. Mae yna rhyw olwg siomedig ar chwaraewyr Llansawel yn barod. Mae nhw'n teimlo bod y cyfleoedd na'n diflannu. Chydig os 2 funud sy'n fynd, bydd amser yn cael ei ychwanegu, ond pwy wyr, cwpl o funudau rhyngddyn nhw ar chwiban ola. A diwedd y tymor yn gorffen y siomedig. A mae Rownd Derfynol Cwpan Cymru i ddod wythnos nesaf. Ond yn wrth i bodd yn cael dyrchafiad. Fleur Jenkins unwaith eto. Mae dal i fynd. Ni'n bron cyrraedd y 90. A mae'n dal i weithio'n hynod y galed. A mae'r gwaith na di golygu fod y bêl di glanio i Walkley. Walkley nawr. I Llansawel. Os na ddiweddglo hynod dramatig a Walkley yn colli ffordd yn y pen draw. A nawr mae Wrecsam ar meddiant. Y bas mynd drwodd yn y pen draw, braidd yn ffodus, wedi cyrraedd Rosie Hughes. Hughes sy'n mynd amdani, toro'r bar o bellter. Ail gyfle i Hughes, ond i ddim i fod. Cec gol fydd hi, yn hytrach na gol. Ymdrech arwrol gan Ridings, capten Llansawel sydd yn dioddau, oedd hi bron ar ben yn fyna. Am Ergyd. Mae jyst yn cael y gwaglen o flaen hi. Pigo lan i ben. Ergyd ar Berg. A beth mae'n un yn dda yw actually dilyn mewn y bil. A wedyn, chwarae teg. Fel wedys ti, dal Ridings yn ein yn really dda. Bod Hughes i curo hi'r bil. Mae di dod ar draws. A jyst roi'r pwysau oedd angen on. Bysa'r gol yna wedi bod yn gol berffaith i selio'r fuddugoliaeth. Cyrl. Dwrcanol, os na gyfle hwyr, Molly Jones yr eilydd, Jones, i Llansawel! O, mae'r bediad! Gan Delyth Morgan, blaen troed yn unig. Ac ai dyna'r arbediad sy'n danfon Wrecsam i'r brif adran. Dwi'n meddwl, yn yr gêm yma, ni wedi cael y 2 ochr o'r gêm. Ni gyda Rosie Hughes, llawn hyder o flaen gol. Mae'n gwybod bydd hi gyda siawns nesaf. Llansawel wedi cael gymaint o siawnsys, does dim hyder o flaen gol. Ti'n gallu gweld na gyda'r siawnsys maen nhw cael? Ie, maen nhw ond gyda nhw eu hunan. O ran y faith o cyfleoedd, maen nhw fod yn wastraffus iawn, a fydden nhw'n siomedig iawn wed. Ie, fi di'n meddwl am hwnna drosodd yma ffodus. Os na gyfle arall o'r gic gornel ma, ni bron cyrraedd y 90. Ond nhw'n glir am y gol. Nid am y tro cyntaf pnawn ma. Gic gornel. Cyfleoedd y bryn, oedd Walkley o dano i Morgan allan. Molly Jones yno eto. Chwaraewyr yn ei amgylchynu. 3 munud sydd wedi ychwanegu ar ddiwedd. 3 munud. Llai na hynny erbyn hyn. Cic gornel arall i Llansawel. Tîm y fforddi. Llansawel jyst yn holi. Faint wedi cael ei ychwanegu. Oedd ei gwynebau nhw'n dweud cyfrolau pam glwson nhw mae 3 munud wedi cael ei ychwanegu. Cyfle, cic gornel. Os na ddrama ar Barclaytham, Walkley bron cyrraedd yna gallai honna bod wedi glanio unrhyw le. Ond rywsut, eto, dyw i ddim yn mynd mewn, dyw i ddim i fod o bosib. Wel, fi ddim yn siŵr pwy gath y cliriad, ond fi'n credu o Delyth Morgan ar fin. Davies yw eto. Oedd Morgan ar fin cymryd yna, ond Davies yn y sefyllfa yna, ti'n beth, penderfyniad gywir. Paid cymryd unrhyw risgs yn ormodol. Jyst wneud beth chi'n teimlo'r peth gywir a cael y bêl mor bell i ffwrdd o'r gola sy'n bosib. Nes i'n neud rhyw joc wael am Rosie Hughes a Rosed a ddechrau raglen. Ddeith Rosed y tro nawr i Wrecsam a maen nhw'n cadw'r bêl ar lawr. A Llansawel, be ddallwch chi weid? Maen nhw wedi chwarae mor dda.
O, maen nhw wedi methu gymaint o gyfleoedd. Os na un cyfle arall ar ôl iddyn nhw yn y gêm yma. Allan o'r cefn y dan nhw, Llywelyn. Am ddiffynwr mawr yn y cefn. O, yna gam sefyll. Molly Jones yn cam sefyll. Oedd hi'n dod nôl y safle o gam sefyll. A'r ddau di taro. Amser yn bryn. Well ni ddewis ser yn y gêm, Gwenan. Ie, tro be, mae'n llawer di chwarae'n dda. Mae'r amddiffynwyr fan hyn fel Davies. Sharp di chwarae'n arbennig o dda. Ond i fi, Fleur Jenkins o Llansawel, fi'n credu mae wedi bod pob man heddiw. A ddim just pob man o ran ennill y bêl yn ôl, ond pan mae wedi cael meddiant o'r bêl, mae cyffyrddiad gyntaf hi wedi bod yn dda iawn, mae wedi bod yn daclus, a hi yw'r un sy'n wedyn wedi ryddhau Laura May Walkley i cael y ryddid mae wedi yn y gêm. So, ie, perfformiad campus i fi gan ser yn y gêm fan Fleur Jenkins. Wel, pan chi'n sylwebu, chi'n gwybod, pan chi'n cario ymlaen enwi'r un chwaraewyr, mae'n amlwg yn creu argraff. O'r eiliad gyntaf i nawr ni bod yn enwi Fleur Jenkins, ond bydd e fawr o gysur iddi. Os yw'r gêm yn gorffen fel hyn, na'r digwyddiad, cwpl eiliadau nôl. Davies i lawr. Molly Jones di teimlo honna, ond ser yn y gêm yw Fleur Jenkins, wedi cael gêm wych. Ond Wrecsam sydd ar y blaen, a maen nhw fewn eiliadau o ennill y gêm ac ennill Ddyrchafiad brif adran. Yw Llansawel yn gallu newid hynny. Walkley, rhyw sut yn y byd bod Walkley di mynd mor bell, gwedwch, mae'n dal i fynd. O, mae yna drosedd fan hyn. Chris yn cael ei dynnu yn ôl, ond Walkley drwodd am y gol. Gwenan, dwi ddim yn deall. Na fi. Mae'n weithredeg iawn fel chwaraewyr. Yn wedi fel blaenwyr pan chi yn y safle yna. Just chwarae'r mantais. Oedd hi un yn erbyn un. Oedd y trosedd am oedd hi'n tynnu nôl, oedd hi'n dal Chris i fan hyn. Ond oedd hi'n gwneud y gwaith galed, oedd hi'n rithio heibio, oedd hi un yn erbyn un fan hyn mewn safle. Oedd Phoebe Davies, i fod yn onest, mewn safle really peryglus fan'na, achos mae'n sgwir on. Wel, mae hwnna'n benderfyniad dryslyd i ddweud y lleia. Mae bydd Llansawel, dwi'n gallu credu bod nhw anghofio am hyn, clyrio i meddyliau, achos mae dan nhw gyfle mewn sefyllfa peryglus dros ben. Digwyddiad ola'r gêm. Dwi'n methu credu bod Rosie Hughes dal lan y top. Mae angen i just mynd nôl nawr, fe. Just am ddiffyn. Just mwy o cyrff yn y Cosby. Mae'r digwyddiad yma yn golygu diwedd y gêm. Dim amser i wrth ymosod. Yw Llansawel yn gallu cipio rhywbeth. Yn hwyr. Dyma hi, yr eiliad ola i Llansawel ar y targed, mae'n taro'r bar. Walkley mewn yn oddi ar y linell. Davies yn clirio. Bobl bach, sut yn y byd. A honna ddim mewn i'r gol am ddiweddglo. Wel, am ddrama, ond am arbediad. Un yn gyntaf gan Morgan, a wedyn Phoebe Davies unwaith eto oddi ar y llinell. Mae wedi clirio, sy'n golygu cic ornel, a mae'n amser i gymryd y gic ornel. Sim rhaid i'r ddyfarnwr ganiatáu hynny. Byddwn ni yn awgrymu'n garedig, falle bod ei syniad da caniatáu hynny, i fod yn deg i'r ddau dîm. O, ni wedi cael gymaint o ddrama yn y gêm yma. Os na fwy i ddod, mae wedi mynd syth allan. Mae Wrecsam bron yn dathlu'n barod, mae'n dathlu mawr. Mae ar ben. Llansawel ar ei gliniau. Ar dreigiau. Yn dathlu. Mae yna ddagre, mae yna ddathlu. Mae yna bob math o olygfeydd dramatig fan hyn. Dyrchafiad cyn y dynion. Dyna mae merched Wrecsam wedi sicrhau brif adran. Un gol yn unig. Oedd ynddi. Oedd yr un gol na yn ddigon. Y chwaraewyr ar lawr. Am stori sydd gyda ni. Mae stori Wrecsam yn un rhyfeddol ym mhob agwedd. Yr cyfan sydd wedi bod yn digwydd i'r clwb, i'r ddinas. A nawr mae tîm y merched yn ymuno yn y parti hefyd. A mae yna ddagre bobman. Gwenan am stori ni fan hyn. O, ac am gêm hefyd. Chwarae teg nath yn sicr dod lan i'r enw. Oedd y ddau tîm yn cystal iawn. Mae'n anheg fe wedi bod un yn mynd lan, ond ar y lefel yma mae rhaid cymryd y cyfleoedd. A dyna beth nath Pritchard gyda'r rediad arbennig yna ar draws y gol geidwad. A nhw sydd yn dathlu ac yn heiddiannol. Dwi'n credu bod nhw'n gallu credu'r peth. Dwi'n gallu credu'r peth. Dewch i ni geisio cael ychydig o ymateb gyda
Rheolwr Wrecsam sy'n siŵr o fod yn hapus dros ben Steve Dale gyda Nicky John. Steve, I've got one word for you and it goes promotion. Congratulations. I can see you're emotional. Absolutely, you know, all the hard work over the last year has been worth it, you know. I don't think we were at our best today. You've got to give Britain Ferry a lot of credit. I think they you know, we rode our luck a lot, and Del, to be fair, you know, has kept us in the game with all them saves there, but the scenes at the end there is what it's all about. That's why we do it. The last couple of minutes, though, Steve, they were unbearable for you, weren't they? Absolutely, yeah. It's not nice for the old blood pressure, but, you know, you've got to give the girls credit. They've dug in, but got to say, a lot of credit has got to go to the goalkeeper. She's made some unbelievable saves towards the end, for, you know, and it's a lot of character that the girls have shown to dig in and get the win and get us over the line. How proud are you? Some of the girls are coming over to us now. I mean, you can just see the absolute delight on their faces. What does it mean to go home and know that you're promoted now? It's, like I said before, it's everything we've worked towards, you know, and you can hear it in the stands, you know. Everyone that's got behind us, it means everything, you know. We've believed in ourselves over the year, and we think that we're capable of doing it. So, you know, the hard work starts now. Well, you've put the gauntlet down to the men for next week now, haven't you? Absolutely. Over to you now, Phil. So, yeah, all the best, lads. Enjoy the celebrations. Thanks so much. Wel, am gym, am Brynhawn, am achlysur. Mae Tash Harding wedi ail ymuno a fi. Tash, ni gyd i fi'n gorffen neud o edrych ar wynebau chwaraewyr Wrecsam, staff Wrecsam. Maen nhw'n gwenu, maen nhw'n llefen. Tash, mae fe'n meddwl y byd i nhw. Ie, jyst yn gweld a gwylio Genero Owen. Mae hi wedi gweithio mor galed i trio cael y tîm menywod Wrecsam i'r lefel maen nhw eisiau. Mae wedi ro amser mewn i trio cael mwy o marfer amseru, well facilities i'r merched. So, you know, i weld hi yn mor hapus, mae'n really da i weld, a mae hi'n heiddi hyn hefyd. Yn bendant, wel gawn ni mwy o mateb gan Nicky John. Mae hi gyda'r ferch nath sgorio unig gol y gêm, Rebecca Pritchard. Well, I've got Rosie Hughes and Rebecca Pritchard here with me. Girls, what an afternoon. I mean, Steve was getting a little bit choked up there. I think it just shows what it means, doesn't it? Yeah, of course it is. Look, we've come here, we watched under-19s. Unfortunately, they obviously lost their game. But we've come here, fought first half, 0-0. We fought. And then obviously, I think, just at the end, I managed to save that ball, get it into Bex, and somehow she slipped it into the back of the net. And as you can see, obviously, we're all delighted, so happy. And look, we've made it to top 12. We won 12 league games out of 12, and now we've just gone and beat South Wales League to make us into the top tier. Yeah, Rebecca, only goal of this afternoon goes to you. Can you tell me what was going through your head at that time? I was just trying to get a toe on it. She put a perfect ball in, and I didn't even see the ball go in the back of the net, to be honest. I was facing the other way. I think she just felt everyone fall on top of her. Tell me as well, though, it was such a tight game at times. You rode your luck on occasions. What was going through your mind during the last couple of minutes there? Obviously, just keep working hard as we had the whole 90 minutes and sticking. And Del made some superb saves. I was going to say, yeah. She saved just as much as Bex has scored. You know, even more. If it wasn't for her, could have been a lot different score. I think for me personally, you can see I was trying to come back and defend, because once we've got that one goal, all we want to do is stop them from scoring. We've seen you score plenty, girls, this season, Rosie. You put in some great service this afternoon for Bex's goal as well. Yeah, I have to, because sometimes when the pressure's on me, I have to pull myself away from the ball, away from scoring. I don't like it, but if it gets someone else a goal, then I'm more for everyone else scoring. As I was just saying to the gaffer as well, you've set down the gauntlet for the men next week now as well, haven't you? Yeah, no pressure. Listen, girls, go and enjoy the celebrations. Thank you so much. They're really deserved. Enjoy it. Ie, merched Wrecsam yn ennill Ddyrchafiad cyn y dynon. Tash, o'n i'n sôn cyn y gêm, mae'r ddau glwbau tymor yma di sgorio 149 o goliau rhwngthyn nhw. Bach yn surprise to dim ond un gol oedd yn di prynawa? Ie, o'n i'n gwybod bydde fe'n mynd i fod yn cystadleuaeth rhwng y ddau o'r tîm yma, ond oedd llawn chances. Oedd Llansawel yn cicio ei hunan, dwi'n meddwl. Oedd gyda nhw chances o leia 3 neu 4 allaf fod yn gol. Ond Wrecsam wedi cael y cyffyrddiad penderfynol, so fantastic gol, ond oedden ni'n gwybod bydde fe'n agos. Ie, mae rhaid ni roi bob clod i Llansawel, achos nath nhw brwydro trwy gydol y gêm, o ti'n gallu gweld chwaraewyr yn ei dagren nhw, jyst pa mor siomedig, ond allan nhw bod yn brwd o'r perfformiad mas na heddi. Ie, bydde fe'n tymor hir, tymor nesau iddyn nhw, bydde nhw eisiau cael y gêm yma unwaith eto.
ond mae'n siom y ddau o'r tîm ddim yn gallu mynd ymlaen i'r cyngau nesaf, ond y Wrecsam, mae nhw wedi heiddi hyn, y tîm ar diwedd y dydd i sgorio a amddiffyn yn arbennig o dda. So maen nhw wedi heiddi ond siom i Llansawel. A just yn gloi Tash, y ffaith bydd Wrecsam tymor nesaf yn ware yn erbyn Abertawe, yn erbyn Caerdydd, o ran y gêm domestig yng Nghymru. Gallwn newid pethau'n gyfan gwbl? Ie, ni wedi gweld dros yr haf be oedd y diddordeb yn y tîm menywod Lloegr di wneud i'r lig dwi'n chwarae i mewn. Sut fath o dorf a'r rhif di dod mewn i gweld i gyd. A dwi'n meddwl bydd Wrecsam yn dod hynna i'r lig yma hefyd. A mae jyst yn ffantastig i'r gêm menywod domestig yng Nghymru. Ie, ni'n disgwyl mlaen at tymor nesaf yn barod. Wel, mae'n amser i ni ail ymuno a Gwenan Harris a Dylan Ebenezer mwyn i ni gyflwyno'r tlysau i'r chwaraewyr. Diolch yn fawr wrth i ni weld chwaraewyr Llansawel a lle ola chi eisiau bod. Ar ddiwedd gêm fel yna, yw fan hyn yn derbyn y medalau yma. Ond Fleur Jenkins yn cael ei gwobr hefyd ar ôl cael ei enwi'n seren y gêm. A mae'r golygfeydd yma, mae'r ymateb gan bawb sy'n gysylltiedig â chlwb Wrecsam. Maen nhw wrth i bodd y ffamlau, y Llansawel wedi gwneud gymaint ar gyfer y rownd derfynol yma. Mae'n gyffroes, ond eto mae mor greulon, mae dim ond un sy'n esgyn Gwenan. Ie, mae fe'n lle mor rwystredig i fod nawr yn gorfod gwylio wedyn tîm arall. A fel wedi ar dechrau, mae fe'n anheg bod dim ond un yn mynd lan, ond o ran safle a just y gyngrair yn bod yn fwy sefydlog yn credu penderfynu gywir yw e. Newidiadau mawr wedi digwydd o ran y system domestig yng Nghymru a gêm y merched. Digwyddiadau mawr a cymryd camau bach, ond be fydd y cam yma yn golygu? Wrecsam, yr cyfan sy'n tu ôl y clwb ar hyn o bryd. Y perchnogion wedi ymddangos ar y gwefannau cymdeithasol i longyfarch y tîm, ddim yn synnu o ran hynny hefyd. Ond mae yna gwpan yn mynd i gael ei godi fan hyn a Wrecsam yn barod amdani. Wrecsam yn y brif adran. Rosie Hughes ar champagne, mae'n lyfr cider with Rosie, champagne with Rosie sydd ar fi'n digwydd fan hyn. A'r capten oedd mor bwysig yn y gol, Delyth Morgan yn capten. Pnawn ma, Kim Dutton yn capten arferol, mae'r champagne allan cyn i'r cwpan gael ei godi hyd yn oed. Nawr mae'r cwpan yn cael ei godi, codi cwpan ac estyn i'r brif adran. Mae yna deimlad o gwmpas Wrecsam bod unrhyw beth yn bosib y dyddiau yma. Maen nhw wedi dioddau, wedi bod ar ei gliniau, ar y dibyn. Ond nawr, maen nhw'n hedfan i'r uchelfannau. Dyrchafiad cyn y dynion. Draw ato chi, hogiau. Mae'r merched wedi dangos y ffordd. Llongyfarchiadau enfawr i Wrecsam. Welwn i chi yn y brif adran tymor nesaf. Diolch Dylan, diolch Gwenan, Tash, unwaith eto. Twyd, i ni jyst yn... Mae Wrecsam yn parhau... Wel, falle sioc yw'r gair anghywir, ond yn amlwg mae fe'n gyfnod mor gyffroes o ran tîm y dynon. Tîm y dynon yn serenio, mae'r merch yn gweud, hang on nawr, unrhyw beth i chi'n neud, ni'n gallu neud e hefyd. Ie, dwi'n meddwl bod Rosie Hughes yn tipyn bach o cymeriad, dwi'n meddwl. Mae hi yw'r shining light, dwi'n meddwl, i'r tîm menywod. A ti'n gallu gweld heddiw, oedd hi di creu pethau ar y gêm, o wedyn ti'n gweld ar ôl y gêm sut fath o person yw hi. Mae hi eisiau fod yn silly, a mae jyst yn edrych bod i mwynhau popeth. A i fi, dyna beth ti eisiau wneud. Pan mae rhyw popeth yn mynd ymlaen, oddi wrth ti, jyst mwynhau popeth. Rhaid y wefas mae bawb yn gwneud. Yn bendant, rwy'n beth am mynd i gael mwy o mateb gan Nicky John, mae Delyth Morgan yn cadw cwmni iddi. Well, Delyth, another incredible, memorable afternoon. Huge congratulations. Thank you. It's just unbelievable. We put in such a graft today, and like fair play, but very absolutely fantastic team, best team we've played all season. And we were defending most of the game, but it just so shows the way football is. You need one chance and you take it. You get the game, you get the win. You need one chance and take it, but you also have to make some remarkable saves, and you certainly did that this afternoon. Yeah, the one at the end, I had no idea that was so close to the end. I didn't realise just how important it was.
just, I don't know, I have no words. It's just amazing. Everything's amazing. The last couple of minutes there, though, I mean, the heart rate was up. There was shouting and screaming going on behind us. What was going through your mind at that time? Oh, I can't explain it. Like, we're there, we're defending like hell. They're on top of us, and it's very close. It's very nerve-wracking. But I think this whole game, especially those last few minutes, sum us up. How we are as a team, how hard we work together as a team. We bring it together when we need to get the result, and it's about another North Walian team finally in the Premier League. So yeah, absolutely, up to the Adran Premier for next season. The promotion is a special occasion today. Yeah, absolutely. It's everything we've been working for the past 2 years, really. We missed out on the last day last year for the league. We blitzed the league this year, and we fully deserve this. Oh, we've got one or two coming to join us now, but yeah. I will let you go and enjoy the celebrations. Diolch yn fawr iawn. Ie, super Delyth Morgan fy nhw'n canu ar y bws yna yr holl ffordd nôl lan i Wrecsam. Tash, am gêm gath Delyth, yn enwedig yn y munudau ola yna, ni'n mynd i weld, wel, cyfleon Llansawel, ond hefyd just Delyth Morgan yn syrenu yn y gol i Wrecsam. Ie, oedd y safle oedd hi di pigo lan pob gêm yn helpu hi llawer. Oedd hi'n gyflym oedd hi wrth ei llinell, wastad yn rhoi coes allan ar y munud olaf, ond oedd fi meddwl oedd hi di heiddi'r seren y gêm yma, yn fy marn i, ond oedd hi trwy gydol y gêm yn rhoi cant a di wneud yn really dda. A hefyd i berfformio pan oedd cyment o bwysau yn enwedig tuag at ddiwedd y gêm. Fi'n siŵr, oedd cefnogwyr Wrecsam ffili gwylio'r munudau ola yna. Yr erbyn na, ar y cic bron ola, ar y free kick, oedd e'n ffantastig. Oedden ni gyd yn meddwl bod e mewn. So, i canolbwyntio ar y munud olaf, mae'n anodd, ond hi di heiddi na. Yn bendant. A ni jyst yn gallu gweld yr holl golygfeydd. Delyth Morgan fyna yn cymryd popeth mewn, y chwaraewyr yn dathlu gyda'i teuluodd nhw. Tash, un gol gaethon ni yn y gêm. Newn ni gael look ar y gol. Fe nesri o'r gol. Mae rai fi wedi, mae Rosie Hughes yn neud yn arbennig o dda. Ond trwy gydol y gêm, oedd hi wedi gwneud hyn, bron cymer y gêm, sgraffodd y nec, mae pawb yn gweud. Mae gyda cyflymder, jyst defnyddio fe'n fwy trwy gydol y gêm, a cyffyrddiad gan, be di enw'r wraig na, be di enw hi, y merch, oedd hi sgol Pritchard, oedd hi'n ffantastig. Yr arbediad na, y redig, yr amser, y postyn o flaen i wastad yn gweud gorffad rhedeg i'r postyn mlaen, a oedd e'n ffantastig. Y cyffwrdd na, os yw yna yn y Premier League, os yw Harry Kane yn gwneud yna, bydd pawb yn siarad amdano'r gol na wastad. Ie, yn bendant. Eto, ni jyst yn gallu gweld y chwaraewyr yma yn cymryd popeth mewn, a ni'n mynd i fynd nôl i gael mwy o ymateb gan Nicky John. Gemma, football makes us cry sometimes, but they're happy tears, aren't they? Yeah, I don't know if I've disgraced myself today, but it was just, this has been a lot of years and a lot of work over a lot of years, and I'm just so pleased for the staff, for all of the girls involved. Britain Ferry were fantastic. I really want to make that, that known, that they were just superb. They were unbelievable, and we've beaten an extremely good side who also deserve to be in the Adran Premier as well. But look at what it means to these girls. It's fantastic. I think the emotion that I saw from you there on that final whistle and during that presentation just encompass what it means and what a journey these girls have been on as well. Yeah, I'd say so. It's just been, it's been several years, as I mentioned, of hard work, and just to see what this means to us all. And as you can see when I'm stood there crying, it was a fantastic feeling and a fantastic achievement for these girls that we're going to be playing Adran Premier next season. Yeah, well, that's the thought to take home with you this afternoon. Llongyfarchiadau mawr, Gem, enjoy it. Diolch, thank you. Ie, llongyfarchiadau unwaith eto i Wrecsam. Natasha, ni di sôn yn barod, ond just, i ti'n gallu crynhoi faint o hwb mae hwn yn mynd i roi i'r gêm domestig? Wrecsam, Abertawe, Caerdydd, yn y brif adran yng Nghymru, mae fe mor gyffroes. Ie, dwi'n meddwl bydd y sylw nawr ar domestic gêm yng Nghymru, a mae hwnna'n ffantastig. I cael 2 tîm o'r gogledd fanna hefyd, so TNS a Wrecsam nawr, bydd just
gymaint o sylw ar y gêm ni yng Nghymru, a dwi'n meddwl bydd llawn chwaraewyr yn yr haf yn trio ffonio lan Genero yn y gweud, ydw gallu rhoi dde i ti. So, mae'n cyffroes iawn i fod yn chwaraewyr yn y lig yma, dwi'n meddwl. A ni wedi cael tipyn o achlysur heddi, Tash. Bydd e'n gret gweld hwn yn parhau mewn i dymor nesaf. Gobeithio. Dwi'n jyst angen y cystadleuaeth i fod yn fwy cyffroes, gweld tîmau mynd at Caerdydd, cael chwaraewyr sy'n mynd i'r oedden, ni'n gwybod. Bydde fe jyst yn creu sylw a diddordeb. Ni ddim di angen o'r blaen, dwi'n meddwl, yn y gyngaid ni. So, ni gyd yn cyffroes, dwi'n meddwl. So, edrych ymlaen at tymor nesaf yn barod. Natasha, diolch yn fawr am heddi. Mae wedi bod mor gret cael dy gwmni di. A llawn gyfrchiadau unwaith eto i Wrecsam. A mae'r stori tylwyth teg yn parhau achos tymor nesaf bydd merched Wrecsam yn ware ym Mhrif Adran Cymru. Maen nhw nôl ymysg y goreion. Mae fe bron fel stori Hollywood. Os yw rhywun wneud rhaglen ddogfen ar hwn, bydde hwnna'n syniad da. Diolch yn fawr am eich cwmni chi. Bydd ni nôl penwythnos nesaf ar gyfer ffeinal cwpan Merched Cymru. Ond heno, Wrecsam fydd yn dathlu. Diolch am eich cwmni. Penderfyniad sydyn gan y dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Screwfix Sprint, yn noddi pêl droed ar S4C.